Holi, buatkon ham Holi speaker muda, Bang. Ham Holi tonggo pambuka, Bang. Ya, siap Holi mandoding da, Bang. Abang Holi mamboan tonggo pambuka. Ya, ipukah hita ma parsermonanta. Selamat datang ma hubanta. Malas uhur ibagas panramotion ni Tuhan, dear do tongtong ihasomani Tuhan hita das hubani sonari. Tarpuji ma goran ni Tuhan. Iondoskon hanami ma hubani Inang Samas Paulina, mambabahon doding siap ai holi tonggo pambuka, hubani Abang Sintua Jainal. Bere hanami panorang hubani Inang Samas Paulina. Ya, terima kasih. Selamat sore ma hubanta ganupan. Buka hita ma partonggoanta, parsermonanta, mandoding hita Haleluya nomor 346, ayat 1 pakon ayat 3. Roh panambah, dodingkon hita ma. Roh panambari na gogoh, in ma Tuhanta Jesus. Tuhan i, sai ma Tarin batain, malas ni uhur banggal in, sai ipuji uhur in. Jesus, Jesus, Jesus. Ayat 3. Parngit bani goluhkon, ibuat Tuhan Jesus, antong ganup hasoman, poda ma roh. Malas ni uhur banggal in, sai ipuji Jesus, Jesus. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa, na itanda hanami marhitei Tuhan Jesus Kristus. Malas uhur nami Tuhan, hanami ma parsermonan nami bani sadari on. Ase haganupan hanami na roh, marhitei Tonduy Napansing, sonai age hasoman nami, Tuhan, dapat i pardalanan ope, atap na lang boi roh, Ham ma tongtong na mangkasomani, parorot sidea, ase bani ari Kamis na laho roh, boi hanami riap pajumpah na laho mangadophon sermon songon on. Tuhan Naibata Bapa, mangindo hanami hubamu ale Tuhan, ase hubani pandita nami, Pandita Jimmy Raya Saragih, age sonai Inang Flora boru Hutagaol, na mangoluhon hanami, ase bere Ham kebijakan marhitei Tonduy-Mu, boi patorang sidea ale Tuhan, Tonduy-Mu ma na markuasa bani parsermonan nami on, ase boi ale Tuhan, ihorjahon hanami domu hubani na ipelajari hanami hata-Mu bani goluh nami. Tarpuji marsangap ma Ham ale Tuhan, i atas ni haganupan na ampuni Ham hanami, bagas Jesus Kristus martonggo hanami hubamu. Amen. Ih, sepeda motor itu. Ya, iondoskon hanami bani pendetanta, manangkasi ambilan Yesaya 35 ayat 4 das hubani 10. Bere hanami bani pendeta. Terima kasih ma banta ganupan. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani imasuk hita minggu pa-14-kon Trinitatis, ai ma Yesaya 35 ayat 4 das hubani 10. Janah topik mingguanni ai ma pir ma tonduymu ulang mabiar. Sonon ma ihatahon. Hatuahon ni bangsa ni Naibata na dob pinaluah. Hatahon nasiam ma bani paruhur na galek, tenger ma uhur nasiam, ulang mabiar. Tonggor ma, Naibata nasiam, roh do Ia mambalas ampa marlulu. Ia sandiri do na roh, laho paluahkon nasiam. Bukaon ma ijai mata ni halak na mapitung, anjaha ungkapon pinggol ni halak na nengel. Manlumpat-lumpat do ijai halak na repat songon ursa, anjaha marsurak-surak dilah ni halak na longah, anjaha pultak do bah i halimisan, sonai age binanga i tanoh dorging-dorging. Gabe tao do horsik na marohop-ohop, anjaha martubuhan bah i tanoh na horah. Ianan ni sorigala hinan, gabe hatubuhon ni tolong ampa arung-arung. Anjaha dong do ijai dalan na bolon, anjaha goranan do ai dalan na mapansing. Seng montas hunjai halak na mabutak, tapi bangsani na mandalani dalan ai do simada ai. Halak na oto pe seng kahou ijai. Seng dong singa ijai, anjaha binatang panoroh seng montas hunjai. Seng dong jumpah ai ijai, tapi halak na pinaluah do mardalan ijai. Anjaha mulak ma halak na tinobus ni Jahowa roh hu Sion mandoding-doding. Malas ni uhur sisadokah ni dokahni do i atas uluni. Jaloon ni sidea do hamegahon ampa malas ni uhur, tapi maporus ma pusok ni uhur ampa hoih-hoih. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan, Jesaya 35 ai ma bagian humbani Boto Jesaya atap Jesaya paduahon. Na ibotoh hita konteksni ai ma habuangan. Janah Jesaya bindu Minta tolong lobei, imutkon hita lobei speaker ta ne, ase boi. Nah, Pak Sintia, mutkan dulu speakernya, ase boi hita. Ya, domma. Terus. Jesaya bindu 35 on, ai ma sada kiasan, ija Nabi Jesaya mamboban sada pangarapan hubani halak Israel na tarbuang hu Babel. Bahasa sada panorang sidea pasti maluah. Boi do homa on marisihon sada nubuatan, bahasa pangodoh-odohon hubani bangsa ni Naibata, bani sada panorang pasti do maronti. Bangsa ai igambarhon do songon halak na galek tanganni, towod na rebat-rebat, mapitung pakon na nengel. I lobei ni nas ambilan on, igambarhon do sonaha situasi malas ni uhur ni halak Israel sanggah panorang haluahon ai. Isobut bahasa halimisan pakon tanoh dorging-dorging marmalas ni uhur bani pardaguan ni Edom. Israel marmalas ni uhur, janah pargoluhon rohani ni sidea songon silundat na marbunga. Lang pitah ai, huta Jerusalem pe usih songon Karmel. Karmel ai, ai ma sebuah tanjung i Lautan Mediterania, dohor hubani Hebron. Pakon Saron, ai ma sada daratan i Laut Mediterania, sonari bagian wilayah ni negara Yordania sebelah timur. Na tarbarita halani hajengesanni. Sonai ma goluh ni sidea dob ipaluah Naibata hun Babel. Mulak do use hamuliaon ampa hajombuton ni Naibata hu huta Jerusalem. Janah sekaligus do homa on mambere pangarapan hubani bangsa ai, na lang margogoh be, usih songon halak na galek tanganni, janah towodni rebat-rebat. Jesaya mambobai bangsa ai ase mulak bani panandaion na sintong pasal Naibata. Bahasa Naibata seng ongga manlupahon bangsani, age pe ibagas habuangan. Naibata sandiri do na roh mambalas ampa marlulu. Ia sandiri do na roh laho paluahkon sidea, mambuha mata ni halak na mapitung, anjaha mangungkab pinggol ni halak na nengel. Ibagas situasi ai ma Nabi Jesaya mambere barita malas ni uhur pasal pangarapan parroh ni Naibata laho paluahkon sidea. Janah sekaligus homa sihol patugahkon bahasa pangarusion ni bangsa ai pasal haluahon ampa malas ni uhur, seng anjai jumpah sidea marhitei hagogohon atap pangurupon ni bangsa na legan, na ongga ilajo sidea tene mangindo pangurupion humbani bangsa Masir. Tapi pitah halani Naibata do. Sanggah tartaban bangsa Israel hu Babel, sidea iodoh-odoh janah iparjabolon. Tapi haganupan ai margoling do, dob mulak sidea hu Jerusalem, laho paulihon use huta ai ampa rumah panumbahon ni sidea i Jerusalem. Malas ni uhur ai ipausi songon halak na repat boi use mardalan, songon ursa na marlumpat-lumpat, anjaha marsurak-surak dila ni halak na longah, anjaha pultak do ba i halimisan, sonai age binanga i tanoh dorging-dorging. Halimisan pakon tanoh dorging-dorging ai ma ianan ni sorigala. Jadi sorigala ai boi berkembang dengan luar biasa age i tanoh dorging-dorging, secara khusus bani hutan belantara. Tapi halimisan pakon tanoh dorging-dorging ai ipaubah Naibata gabe hatubuhon ni tolong ampa arung-arung. Tanoh na gabe ianan ni sorigala mubah gabe ianan bangsa ni Naibata. Ambah ni ai, halimisan pakon tanoh dorging-dorging sihol patugahkon pasal suku-suku atap bangsa-bangsa na lang manombah Naibata, bani sada panorang roh hu Jerusalem laho manombah Naibata ni Israel. Lang pitah ai, dalan na bolon laho manuju Jerusalem na gati isobut dalan na mapansing, na sadokah tarbuang sidea gabe pamontasan ni halak na mabutak, mulak use hubani bangsa ai gabe dalan na mapansing laho manuju rumah ni Naibata. Dalan na bolon boi do homa sada kiasan na mararti pengertian atau jalan, yaitu agama yang benar dan suci, di mana tidak akan ada kesesatan. Terang Tuhan akan menerangi jalan yang gelap dan berliku-liku, sehingga manusia tidak akan tersandung dan pencuri tidak dapat bersembunyi. Poin utama humbani ambilanta on ai ma, sidea na tarbuang hu Babel, bani sada panorang pasti do mulak hu Jerusalem, merestorasi huta Jerusalem, sonai age rumah panumbahan. On ma pangarapan na binere hubani halak na ibagas habuangan. Naibata seng anjai manlupahon sidea, sai na bobanon ni Naibata do use sidea mulak domu bani panorang ni Naibata. Habis gelap terbit terang, ai ma sada ungkapan laho manggambarhon situasi ni bangsa ai. Bangsa Israel na manggoluh ibagas hagolapan, halani na tarbuang sidea hu Babel, sonari marhitei Nabi Jesaya patugahkon pasal sondang na sihol roh, ai ma haluahon pakon pemulihan na humbani Naibata. Dong buei parhutolon i atas tanoh on, na mambahen mago malas ni uhurta tene. Tapi porlu diingatonta, bahasa Naibata lang ongga manadingkon hita ibagas hasunsahanta. Bani situasi na sonai ai, hita mangkaporluhon sipangurupi pakon dalan ase boi kaluar humbani hasunsahanta ai tene. Pangurupan ai pitah jumpah hita bani Jesus Sipaluah in. Halani ai, ajamkon hita ma Jesus, ulang na legan. Malas ni uhur na sihol jalonta humbani Jesus, ai ma malas ni uhur na sempurna. On ipataridahkon marhitei halak na mapitung marpangidah, na nengel marpanangar, na repat manlumpati, na longah marsurak-surak, lang sibarjai, seng montas hunjai halak na mabutak, halak na otoh pe seng kahou ijai, seng dong singa ijai, anjaha binatang panoroh seng montas hunjai. Na dong pitah halak na pinaluah, na dong ai ma halak na mandoding-doding marmalas ni uhur. Hotop do malas ni uhur ai jumpah hita bani pahara-pahara na etek, na ihorjahon hita bani goluhta. Usih songon nini ungkapan, sederhana itu indah, kecil itu indah. Sonai ma, buei do malas ni uhur na binere ni Naibata ibagas goluhta on. Horjanta ai ma menemukan sukacita ai i tongah-tongah ni goluhta. Porsaya ma, longang do hita bani haganupan pambahenan ni Naibata, songon nini sada sair doding ai, berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Sibarjai ma na boi patorang hanami pasal teks ni ambilanta on, on do suse hubani tulang Porhanger. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani pendetata, Bapak Kesia tene. Igoran hita kadang Bapak Kesia. Sada hal na luar biasa do ambilan na itangkasi hita bani bot ni ari on ibagas situasi pandemi COVID-19 tene. Adong sada perubahan ibagas sada pergumulan, tapi halani horja ni Tuhan adong perubahan. Sedo halani gogohta, pambahenanta, tapi adong sada kata kunci na hona ipatorang pendetata ibagas totap ma hita manjolom Tuhan Yesus. Ya, jadi sonari bere hanami panorang, naha do hita boi mengalami ambilan on bani goluhta. Lang sebatas pambotoh, sonari bere hita ma pengalamanta, boi manungkun, boi membagi sharing pengalaman, aha situasi na idompakkon hita hangalutan sonari. Kadang-kadang mungkin ibagas situasi hita ngalut, ra do kadang-kadang manungkun hita, ai lang holong Tuhan hubakku nani. Ai lang itangar Tuhan tonggokku. Boi do sonai homa sungkun-sungkun. Jadi ibere nami ma panorang hubanta, boi sharing. Saling patoguhkon hita tene, tonggo ni abang na hona ai, ase hata ni Tuhan lang pitah gabe pambotoh hubanta, tapi idalankon hita, ihagoluhkon hita. Halani martuah ma hita na mambogei, manrimang-rimangi janah mandalankon. Ise ma hubanta na parlobei, bere hanami panorang. Silakan. Benham, Bapak Wiwit, na, Benham Pak Wiwit. Iya, horas ma banta haganupan. Horas. Terlebih hubani hasoman na baru ya sehat humbani COVID, sanina nami Sintua Jomsari Haloho, sonai age na legan. Iya, humbani teks ni ambilanta nongkan ai na itangkasi ni pendetata, anggo mambuat sadari pun bahwa kehadiran ni Naibata atap pe Jesus i tongah-tongahta, age pe ya dao perbedaan, anggo bani teks nongkan ai taridah bahwa ya ijai na galek masuk, age pe galek ia anggo hadir ma Naibata tontu gabe lang galek kan nai do. Jadi anggo au mangidah ge sonon dua use perahara na terjadi, adong na galek, galek bani parduiton, galek bani parsahapan, galek bani haganup, tapi adong na lobih. Domu hujai, anggo hadir Naibata atap Jesus, gabe malas ni uhur haganupan ai. Ai ma na ipatorang ni pendeta nongkan ai. Domu hujai, sada sungkun-sungkun humbaku pendeta. Naha do kira-kira resep, ase boi ketemu na galek nongkan ai pakon na marlobihan. Kan ai do goluhta on. Adong na galek, adong na marlobihan bani berbagai-bagai bidang. Sonaha do kira-kira resep ni ai ase boi ya mardomu ai gabe marmalas ni uhur na galek ai ampakon ni na marlobihan nongkan ai atap na marsungkupan ma lobei hatahononta, halani belum tentu homa age na marsungkupan boi gabe malas ni uhur, tapi na jelas marhiteihon ni teksta on naidah bahwa ya na galek gabe boi sarupa ampakon ni na marhasungkupan. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Wiwit. Nah, sonari langsung ma tene. Nah, do resep ni pendeta. Nggalek. Pak Porhanger. Oh. Au. Oh, langsung ma lobei tene, patumpu lobei tene. Oh, dear. Iya. Bere nami panorang bani Bapak Joseph. Pertama-tama mangido maaf, istirahat-istirahat dope. Jadi saya hanya mau bersaksi sedikit tentang penyakit COVID ini terhadap saya dan keluarga. Yang pertama, puji Tuhan, istri saya dan adik itu negatif sudah dua kali PCR. Nah, pada saat pertama kali tanggal 19 itu, semua kamar penuh. Royal Sumatera itu direkturnya kawan saya. Sehingga dia coba minta KTP, kalau standby aja. Yang berapapun nanti abang harus masuk, karena di paru-paru saya itu sudah ada early pneumonia yang harus wajib masuk, katanya. Tidak bisa tidak. Dicek ke Adam Malik, seorang profesor bilang, ini nggak bisa kalau di rumah isolasi mandiri. Gitu. Nah, apa yang ingin saya saksikan di sini adalah saya dibantu oleh Nyonya Ephorus, mantan Ephorus, Derliani. Saya masuk di Rumah Sakit Elizabeth itu hanya beda menit saya mendapatkan kamar. Tanggal 19 saya masuk, surat sudah saya tanda tangani, surat keterangan pernyataan bahwa semuanya itu akan diurus oleh rumah sakit. Tapi di dalam IGD itu sendiri sudah ada orang duluan masuk yang sedang diperiksa. Dan sudah bicara bahwa dia akan harus masuk juga. Yang ingin saya saksikan adalah besarnya pertolongan Tuhan kepada saya. Begitu saya tanda tangan surat itu, saya mendengar diskusi dokter dengan orang IGD. Kok bisa bapak ini duluan masuk? Dia kan baru datang. Nah, tapi kan dia sudah tanda tangani suratnya, pernyataannya, dia masuk duluan. Akhirnya apa? Dokter bilang, ya sudah, bapak ini masuk dulu, katanya. Itu yang pertama itu. Jadi puji Tuhan saya mendapatkan kamar di VIP waktu itu. Yang kedua yang ini saya saksikan adalah tanggal 19 pagi jam 11 saya diopname, tanggal 19 sore jam 5 kami sudah Zoom meeting, Joe, Hana, dan saya dan parumaen. Ternyata saya sama-sama positif. Saya positif, parumaen saya positif. Nah, jadi di saat saya mengalami positif COVID, parumaen saya positif hamil. Luar biasa kuasa Tuhan. Jadi tanggal 19 yang sama. Ada satu sejarah di situ. Jadi itu yang ingin saya saksikan bahwa memang Yesus itu sudah terlalu, terlalu baik kepada saya. Kalau boleh dibilang kedua kali inilah saya bisa betul-betul ditolong Tuhan karena saya ada komorbid, cancer. Ada juga ternyata waktu itu tensi 177. Jadi ada dua komorbidnya. Jadi saya bisa sekarang seperti ini betul-betul roh do Jesus Sipanambari. Di saat kita sedikit ada rasa kecewa, kesal karena sakit, tapi saat yang bersamaan saya diberikan dorongan, Papa harus semangat. Sebentar lagi cucu akan datang. Parumaen positif, katanya. Ai ma hubanta, puji Tuhan, malas uhur. Iya, terima kasih Pak Joseph. Bani kesaksian na ibagi ham da. Patoguhkon hita ma ai. Ya, sonari langsung ma sungkun-sungkun nangkon ai, Pendeta. Naha do resep ni padomuhon na galek pakon na marlobihan, ase boi taridah sukacita malas ni uhur bani situasi na idompakkon hita bani goluhta. Ya. Ya, terima kasih ma. Na parlobei hanami berefleksi humbani refleksi ni tulang John Sari Haloho tene. Ibuat hanami, baen hanami bani sada kalimat, pangurupion ni Naibata ai topat do panorangni, janah topat do homa carani. Age pe mungkin nangkin boi do hita otik berdebat soal, tapi dong halak na dob parlobei ipareksa. Hape sintua on parlobei mendaftar. Iya. Iya, jadi, betul. Kan, ai kan sebuah perdebatan do, boi do. Ya. Kenapa orang yang duluan mendaftar tidak duluan diperiksa? Ya kan? Tapi kenapa orang yang duluan diperiksa tidak mendapat kamar? Apakah itu cara Allah menolong? Kalau kita mau imani, ya bisa juga. Halani secara kan i rumah sakit atap ija pe kan administratif do kuncini. Ya kan? Kan soal-soal administratif do baru boi malangkah hubani tindakan. Dan kita yakini Allah juga punya cara mangurupi na parlobei ipareksa ai tene. Jangan juga dilupakan orang yang telah duluan diperiksa itu. Kita juga meyakini dan mendoakan Allah juga punya cara yang tepat dan waktu yang tepat untuk menolong mereka. Tentu ijai do mungkin refleksi kehidupanta, pasal aha pe na boritta, pasal aha pe pergumulanta. Allah itu selalu datang pada waktu yang tepat dan dengan caranya yang tepat. Ya. Persoalan ini kan pergumulanta bagaimana kita memandang waktu Allah, kairos itu kan. Bagaimana kita memandang waktu Allah dan cara Allah itu. Ya. Tentu seng pitah halani maluah tene. Itu baru kita amini cara Allah dan waktu Allah. Lang homa. Age pe kebalikan mungkin situasinya, kita juga harus mengamini memang waktu Allah dan cara Allah itu memang tidak terselami. Lang tarukur hita, janah lang tartombei hita panorang ni Naibata, songon pakon cara ni Naibata na laho mangurupi hita. Maka semua peristiwa dalam hidup kita harus kita amini Allah bekerja tepat pada waktunya dan Allah bekerja sesuai dengan cara Allah bekerja. Na paduahon, ai ma na sinobut ni Tulang Gani. Sonaha do mandomuhon halak na galek pakon na gogoh. Maka perjumpaannya adalah bagaimana haduasi on, dua personal atau dua kondisi on mangaku bahasa seng halani gogohta. Hagogohon ni Naibata do. Maka bani halak na galek dia menjadi punya pengharapan. Halak na galek gabe marpangarapan, bahasa boi do ia maluah humbani hagalekonni ai, halani adong hagogohon ni Naibata mengintervensi kehidupan. Janah halak na gogoh, dia akan menjadi bersyukur halani ibotohni bahasa margogoh pe ia seng halani kemampuanni. Anggo lang ijai parjumpahanni, maka halak na galek akan frustasi dan orang yang halak na margogoh akan sombong. Halak na galek akan frustasi, putus asa, putus pengharapan, dan orang yang kuat akan sombong dalam hidupnya. Maka perjumpaan halak na galek pakon na gogoh menjadi saling menguatkan ketika mereka sama-sama sadar bahwa ada kekuatan Allah yang lebih luar biasa humbani sidea. Janah hagogohon ni Naibata ai do sasintongni na ihaporluhon halak na galek sonai age halak na gogoh ai. Tanpa itu, maka halak na galek pakon na gogoh akan saling menindas, akan saling melukai satu dengan yang lain. Sonai ma na boi ibalosi hanami, on do use hubani Tulang Porhanger. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Ise use na mangihut? Ise humbanta na mangihut? Ya, ibere nami panorang manungkun, sharing. Ya, mungkin ibagas hormat, mungkin hubani Abang Sintua Jainal bisa sharing, Bang. Bere nami panorang, Bang, aha na dob isaringkon ham hubanta, mungkin boi do homa isaringkon hubanta haganup. Tarima kasih hubani sanina nami Pak Hangir. Na pertama, latar belakang ni ambilan on do namin ati, halani tor langsung do bani ayat 4, katakanlah kepada orang-orang yang tawar hati, na galek, janganlah takut. Jadi adong do latar belakang ni ai, gak ni otik hita, ase tangkas hita ambilan on. Jadi na paduahon, na tawar hati atap na galek, mungkin lang adong mengacu kepada na gogoh atap na galek, tontu situasi kehidupan ma unggak ni. Jadi age artina na gogoh bana idaon dari segi kehidupan sosial, ra do galek. Jadi huahap age pe hurang dari segi sosial bana, ra do kuat. Jadi na gabe sigaris bawahan gak ni bani ambilan on, pangurupion ni Tuhan lang ongga terlambat. Tapi anggo isesuaihon hita pakon seleranta bani goluh on, seolah-olah terlambat. Halani hita manusia on kan bani kehidupan on, sonaha age julur haganupan goluh, sonaha age aha na sura-sura ni uhur boi terjadi, adong na borit sura-suranta maningon malum, tapi haganupan ai Tuhan do na berotoritas aha na laho sibahenonna hubanta. Jadi halani sering hatahon parhangir, memang ganup be do hita on adong pergumulan, apalagi masa sonari on. Ya, tontu berserah dan pasrah atas kehendak Tuhan. Aha do goluh na ibere Tuhan hubanta sesuai dengan kuasana, ai do siihuthononta. Jadi sada kan memang ganupan do hita marsitonggoan, ganupan do hita marsiurupan. Tapi belum tentu tonggonta i sesuai harosuh ni Naibata. Jadi na jelas, apapun kehidupan yang diberikan Tuhan, baik itu sukacita, baik sakit, baik penderitaan, baik berkat berkelimpahan, dalihon hita ma sesuai pakon harosuh ni Naibata. Jadi anggo idah hita na masa on sonari kan, songon i Siantar, baru harambung merah nami harumah ni boto. Tiap hari tiga kali pengumuman bahwa ada orang meninggal. Kita nggak tahu entah apa pergumulan orang itu, bagaimana merasakan. Nah, tapi haganupan ai, na perlu bagaimana respon mereka na kemalangan ai menghadapi situasi ai. Kalau memang bersaksi, nikmatilah kesaksianmu untuk memuliakan Tuhan. Boi berbagi hita hubani hasoman. Jadi artini, Ulang halani na ihatahon ijon kan, katakanlah kepada orang-orang yang tawar hati. Jadi bukan di apa, bukan dinilai dari segi situasi kehidupan ni sasada halak, yang bagaimanapun orangnya bisa tawar hati. Ai ma tergantung do, sonaha pambere ni Tuhan kehidupan, bagaimana dia menjalankannya. Anggo sonari on, tangkaris lang na boto mamilangi jolma na kehilangan. Ya, songon kami sandiri, baru lagi meninggal anak kami, meninggal lagi mama anak-anak. Ya, jadi memang bagaimana saya meresponi itu? Alani memang mangkatahon segala sesuatu gampang, tapi merasakan itu memang sangat-sangat sakit. Jadi sebetulnya namin lang dope waktu ni diri tor mambere saha aha songon on bani sermonta, tapi maksudhu hian na mangihut-ihut do lojo, ase lambin tamas pangahap. Jadi artini anggo soal kehilangan dalam situasi on, au ma hurasakon sandiri, tapi memang sakit, tapi memang itulah hidup yang dikasih Tuhan. Jadi adong do goluh na ibere Tuhan, ya sonaha hita mandalankon ai, ai do hurasa kunci, sonaha hita mandalankon ai. Alani songon Yesaya 55:8 ai kan memang age aha ihatahon hita, rencana ni Naibata do na saut. Age aha pikir hita, pikiran ni Naibata do na saut. Jadi kebetulan alani memang adong pasu-pasu ni Tuhan dalam segala sesuatu dalam kehidupan on, nikmati hita, dan berdasarkan itu kita muliakanlah Tuhan. Jadi na paling perlu gakni situasi songon ari on, bagaimana kita meresponi segala sesuatu penderitaan itu, ai do na perlu ibanta. Jadi ya sonaha ibere Tuhan, ya dalani ma. Anggo songon au sandiri, 7 tahun dirawat hanami omak nami kan, ya kasih sayang itu tetap ada. Tapi ketika dia nggak ada, memang betul-betul kehilangan. Jadi tarpodom hita borngin, itonggor hu siamun, biasana modom do bana renges, ini nggak ada lagi. Nah, ai ma mambaen homa, dia bilang tarpodom diri ra do. Tapi nggak berkelanjutan. Alani ibere Naibata do hubanta rasa bani goluh on, mengenang kesan-kesan yang sudah indah itu, bukan gampang melupakan. Lang podas bulupahon. Jadi ai ma na gakni na boi baen hanami. Sahali nari, aha goluh na bere Tuhan, dalani hita ma sesuai dengan harso ni Naibata. Jadi ijai do hita. Ulang homa ibaen hita pikiranta mandalani goluh on sesuai pakon goluh na bere ni Tuhan. Jadi anggo ikut do hita dalam arus goluh na bere ni Tuhan, hurasa lang pala jadi songon na borat goluh on. Alani lang kehendak ta, kehendak Tuhan yang jadi. Terima kasih ma, sonai ma, Pak Karis. Anggo dong na hurang lobih minta maaf hanami. Anggo dong sibuaton, terpuji ma Tuhan. Sonai ma. Ya, terima kasih Abang. Kesaksian ni Abang patoguhkon hita haganup tene, Bang. Jadi bani panorang ham patugahkon nangkon ai, lang namin sonari panorangni, tapi bani panorang ham padaskon ai, ai pe domma gabe ambilan hubannami haganup, Abang. Jadi masih hupangindo ase aha na ibagihon ni Abang bani panorang pangapohon, boi hita lebih mambogei naha do ham mandompakkon situasi na borat. Sahali nari terima kasih hubani kesaksian ni Abang tene. Da Bang, Tuhan ma manguatkon ham terus. Alani ham terus totong ibagas marpangusandeian hubani Tuhan. Ya, terpuji ma Tuhan hubani kesaksian hubani Bapa Joseph pakon Abang Sintua Jainal. Ai pe, anggo dong na sihol ope manungkun, manambahkon, ibere hanami panorang tene. Dong pe, lang pala ipaksahon anggo lang dong, ase teruskon hita lobei tene. Boi do holi tingki i pardalanan holi manangkasi ambilan tanggal 12, dong holi sungkun-sungkun. Lang pala salah ai. Halani ijon do pendetata haduasi tene. Iya, terpuji ma Tuhan. Lang dong be na idah. Domu hubani latar belakang ni. Ya, oh, latar belakang ni tene nangkon ai, ya. Tu bani na iparronghon nami sasintongni domma dong. Ya. Latar belakangnya ma bangsa ni Naibata terbuang di Babel. Ya. Jadi esensi ni ai ma age bani konteks ta sonari. Bahasa atap sonaha pe situasi ta sonari, apakah kita memiliki, sedang mengalami keterbuangan ai, tanda kutip, na perlu ai ma bahasa selalu ada, ai do na perlu, selalu harus lahir, harus tumbuh yang namanya pengharapan akan haluaon humbani habuangan ai. Janah huahap ai do na penting sonari den. Ya, harapan-harapan. Ya. Sehingga itu tidak membuat kita jatuh kepada na sinobut pesimis atau hubani keputusasaan. Janah sasintongni seng pe hita sonari ai. Haganupan, bagi humbani na hinan pe, itu yang harus kita lawan. Kepesimisan itu, keputusasaan itu. Halani anggo domma madabu hita hubani keputusasaan, maka sitaronon, kegagalan itu hanya menjadi sesuatu yang menyakitkan. Tetapi ketika sitaronon, kegagalan itu diisi dengan harapan, maka itu menjadi sebuah optimisme yang baru bagi kita. Age pe lape jumpah hita balos humbani sonaha do carani maluah humbani kegagalan hasosakanta ai. Makani age bani teks ni ambilanta on, ini belum terjadi. Lape maluah bangsa ni Naibata. Tetapi bani halak na sonai ai perlu optimisme baru. Perlu ada pengharapan dan keyakinan bahasa dalam segala situasi hidup kita, kita harus meyakini Tuhan itu tidak sedang meninggalkan kita, tidak sedang melupakan kita, tetapi Dia sedang merenda hal-hal yang terbaik dalam hidup kita. Ase songon nini Tulang Jainal, na iangkat humbani Jesaya bindu 55 ayat 8 pakon mungkin ayat 9, mungkin anggo das bani tahap ai hita, ya, maka kita akan mengamini hidup ini, age pe sedang terpuruk hita sonari, atap domma maluah songon Tulang John Sarihalo maluah humbani masalah ai, atap kita sedang sudah mengalami keterpurukan itu, maka kita akan yakini memang tongon sedo pikiranku pikiran nima, sedo dalanku dalan nima, malah ihatahon songon gijang ni langit humbani tanoh on. Lang, sintongni lang boi i-compare hita, lang boi i-compare hita pikiran ni Naibata, dalan ni Naibata, marimbang pikiranta pakon dalanta. Ketika itu yang terjadi dalam hidup kita, ketika itu yang mengisi relung hati kita dan iman kita, maka kita akan mampu mengatakan, kita sanggup kita mampu, dan kita akan mengamini semua hal yang terjadi dalam hidup ini. Tentu seng ihatahon hanami ai urah, janah seng homa mahol, tapi bagaimana kita melalui perjalanan hidup ini belajar berproses menuju keimanan pengharapan na sonai ai. Ya. Ra do madabuh. Ya. Ra do madabuh bani perkara-perkara kecil. Makanya ini orang tersandung itu bukan karena batu yang besar, tetapi karena batu yang kecil. Mungkin tersandung hita seng halani persoalan hamaholon, hasosakan na banggal bani goluhta tene. Mungkin lang halani ai, tapi mungkin bani pahara-pahara na etek do. Ya, songon Daud tene. Bani perkara besar, paruntolon besar, sanggah iayak-ayak Raja Saul ia, monang do ia. Tapi halani na etek, ya, halani parrumahan ni tentarani, gabe madabuh ia. Banyak orang menang melawan perkara besar, tapi madabuh bani perkara-perkara yang kecil. Iya, jadi selamat beriman ma hita berproses, janah mangidah memang tongon goluhta on, ai ma domu hubani pikiran pakon dalan ni Naibata. Jadi apa pun yang terjadi, mari kita perhadapkan dengan iman percaya kita, dan kita yakini itu akan berbuah yang sempurna bani goluhta. Sonai ma tulang Pranger, ondos use. Ya, terima kasih ma. Jadi paima ditambahkan hanami otik tene. Jadi taringat hanami bani ambilan nami, bani panorang partonggoan, bani tanggal 11 Desember 2020, bani panorang ai ambilan ai ma Psalmen 126. Aha na sihol ipadaskon hanami ai ma bahwa bagah-bagah ni Naibata bani ayat 10 igenapi Tuhan do. Dalam pengertian, anggo Naibata marbagah-bagah, mulak maholi sidea ibagas malas ni uhur, pasti igenapi. Tapi sada nari, bani bot ni ari on hita marlajar hubani piga-piga kesaksian, naha do on gabe menjadi milikta tene. Jadi sada hal, sedo ise do na mangkorjahon ai, boi maluah sidea halani Naibata do na mangkorjahon ai. Ise do na boi mambere gogoh hubanta, aha pe na idompakkon hita, haganup do hita dong paruntolon bapa inang. Paruntolon na etek pe ai, lang dong hubanta sada keluarga pe lang na lang dong paruntolon. Tapi naha do hita boi mangahapkon, mengalami, aha pe ai, songon nangkon ai do ma ipadas na parlobei, jolom hita ma tong padan ni Tuhan, hata ni Tuhan. Songon bani ayat 10 on, igenapi Tuhan do ai, anjaha memang minar do bohi ni sidea, malas do sidea mulak bani hambani pembuangan, anggo secara hajolmaon lang mungkin sidea maluah. Tapi ijai ma idah hita, kuasa ni Naibata na songon ai gogohni paluahkon ni sidea, adong sada perubahan. Ai ma huahapkon mungkin terakhir, salinari mahol pe goluhta, adong hangalutan, paruntolon, totap ma hita, totap jolom hita hata ni Tuhan, ihagoluhkon hita. Adong nangkon ai sada hata ni abang nangkon ai, abang Sintua Jainal, anggo mangkatahon nini abang nangkon ai gampang do tene. Ai memang sintong do ai, tapi anggo mangahapkon nai ma boritni. Tapi aha pe, totap ma hita, ijon ma na huidah, hata ni Tuhan ai lang pitah pambotoh hubanta. Tapi maningon, ijolom hita, ihagoluhkon hita, idalankon hita. Ai ma mambaen hita kuat. Terima kasih ma bani sharing na patoguhkon hita, bani bot ni ari on pakon hatorangan na ipadas ni pendeta resortta tene, Pendeta Jemi Raya Sumbayak. Sonari toruskon hita hubani inang Pendeta Flora, manangkasi tanggal 12, hubani Markus, itoruskon hanami hubani inang Pendeta Flora, Markus 8 ayat 31 das hubani 38. Ya, Bapak Inang. Ibasa nami bahan ambilan tanggal 12 September, mana i masuki hita minggu pa-15-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani Markus bindu 8 ayat 31 das hubani 38. Sonon ma ihatahon bani Bibelta. Ilumbahon Jesus sitarononni. Dob ai ipungkah ma mangajari sidea, Ia Anak ni jolma in maningon buei do sitarononni, ambungkonon ni pangintuai-pangintuai, sintua ni malim ampa sibotoh surat do Ia, anjaha bunuhonni. Anjaha dob salpu tolu ari, mulak manggoluh. Anjaha torang-torang do ipatugah hata ai. Jadi iarahkon si Petrus ma Ia, anjaha ipaingat ma Ia. Marhusor ma Ia, ikawahkon ma susianni ai, anjaha ihata ma si Petrus, nini ma, Laho ma ho bolis hun lambungkon, ai seng uhur ni Naibata iparuhurhon ho, uhur ni jolma do. Dob ai idilo Jesus ma na mabuei ai rap pakon susianni ai, nini ma dompak sidea, Barang ise na sihol mangirikkon Ahu, iparnalang ma dirini, iporsan ma silangni, anjaha iirikkon ma Ahu. Ai barang ise na sihol paluahkon hosahni, ai do na magouan hosah. Tapi barang ise na magouan hosah halani Ahu ampa halani Ambilan na Madear, ai do pagoluhkonsi. Ai aha ma gunani bani jolma age ganup dunia on bani, anggo magou do tonduyni? Ai aha ma tarbere jolma bahen tobus ni tonduyni? Ase anggo adong na maila halani Ahu, barang halani hatangkin i lobei ni bangsa parbangkis anjaha pardosa on, Anak ni jolma in pe maila do pasalsi, anggo roh ma Ia ibagas hasangapon ni Bapani, rap pakon malekat na mapansing in. Sibarjai ma dasni. Haganupan, laho masuk hita bani teks ambilan on, ibobai hita marhiteihon ni perjalanan Jesus na gati isobut Anak ni jolma atap Anak manusia menuju jalan penderitaan atap gati isobut Via Dolorosa. Bani panorang ijia, Jesus pakon susianni bani konteks sebelum ambilan on, sebelum masuk hu teks ambilan on, sidea masuk hu sada daerah, sada huta na margoran Kesarea Pilipi. Atap ibagas Alkitab isobut do ai Kaisarea Pilipi. Jadi humbani jarak daerah on kira-kira 40 kilometer sebelah utara Betsaida, janah sebelah timur Sungai Jordan. Sejarah goran ni huta on ai ma diperluas oleh Filipus. Ai ma niombah ni Herodes Agung. Ibere ma untuk menghargai daerah ai, ibere ma goran ni, goran Kaisar atap Kaisarea, Kaisar. Janah itambahkon doposi ai goran Filipus untuk membedakan, halani adong do homa kota Kaisarea na legan, na ibangun bapani, ai ma Herodes Agung di pantai Palestina. Jadi bani huta Kaisarea Pilipi on, adong sukun-sukun ni Jesus dompak susianni. Mase pala marsukun Jesus, sedo halani lape iboto Jesus penilaian ni susian. Isukun homa sonaha do pendapat atap penilaian ni halak na mabuei pasal Jesus. Tapi marhitei ni on holi, adong pangajarion na sihol ibere Jesus hubani susianni. Jadi sukun-sukun on ia terjadi i Kaisarea Pilipi. Na ija Isungkun Jesus idah hita bani ayat 27. Pasal 8 ayat 27. Ise do Au ihatahon halak? Jadi marsungkun Jesus hubani susian, ise do Au menurut halak? Jadi balos ni susian domu hubani pandangan penilaian ni halak na mabuei pasal Jesus, doposi piga-piga hali ia memain tanda halongangan, termasuk manamuei 4000 halak, ya, idah hita bani bindu 8 ayat 1, doposi ai pamalumkon halak na mapitung pakon na legan, tontu marhitei ni tanda mujizat ai adong ma penilaian ni halak na mabuei pasal Jesus. Balos ni susian, sonaha do ihatahon halak pasal Jesus? Adong mangkatahon Johannes Pandidi, adong mangkatahon Jesus ai si Elias, Jesus ai sada humbani nabi. Jadi bagei hape penilaian ni halak na mabuei pasal Jesus. Porini pe domma ididah sidea langsung sonaha Jesus mangajari ampa mambahen tanda halongangan. Dob isungkun sonaha pandangan ni halak, isungkun Jesus ma pribadi ni susian ai sandiri. Ayat 29. Ia hanima, ise do Au ninuhur nima? Jadi langsung pertanyaan on manungkun sidea secara pribadi. Janah Petrus bani bindu 8 on mambalosi sungkun-sungkun ni Jesus ai, Ham do Kristus in. Jadi tegas do ia mambalosi, Ham do Kristus in. Jadi domu hubani balos ni Petrus on, memang maningon iingat hita sonaha karakter ni Petrus on. Dia memang sahalak na penta, tapi seorang yang blak-blakan. Jadi aha na ibagas pikiranni, dia akan langsung katakan itu secara terus terang. Karena sebelum teks on, bukankah Petrus juga pernah mengatakan, huja pe Ham laho, hujai do Au. Seng anjai tadingkononku Ham. Sepertinya sebelumnya ia menggambarkan, wah, ini adalah gambaran susian na satia. Susian na domma manandai guruni ai, Jesus ai. Hita ganupan doposi itangar hita sonaha pandangan ni halak na mabuei pakon pandangan ni susian pasal Jesus, ternyata ijon idah hita adong perbedaan itu. Ijai ma taridah, ternyata adong perbedaan pengakuan ni halak na mabuei pakon pengakuan ni susian. Tapi marhiteihon ni pengakuan on, Bapa Inang, kembali use, on ma holi na mengantar susian ai untuk mangidah bahasa ai ma pardalan ni Anak ni jolma in, pardalan ni Jesus ai menuju Taman Getsemani, menuju jalan penderitaan itu. Jadi ijai ma sidea holi iantar bagaimana untuk lambin manandai guru ni sidea ai. Jadi masuk hita bani hatorangan ni teks, doposi nongkan ibotoh hita soal pengakuan, penilaian ni susian ampa halak na mabuei, ampa ayat 30 ihatahon ulang ipatugah-tugah pasal Jesus, ise do Jesus ai bani halak na mabuei, karena belum tiba panorangni. Jadi ijon iarapkon sidea untuk bungkam sejenak, untuk diam dulu karena waktunya belum tiba. Jadi on ma menjadi sebuah pengantar, doposi adong pengakuan nongkan, on menjadi sebuah pengantar hubani susian pasal pangajarion ni Jesus, pasal sitarononni. Janah gati ai isobut Jesus marhiteihon ni on hendak menjelaskan soal Ambilan Na Madear atau Injil tentang penderitaan. Aha do ai? On ma tugah-tugah ni Jesus pasal aha na sihol dompakononni i lobei ni ari. Ihatahon bani ayat 31. Ia Anak ni jolma in maningon buei sitarononni, ambungkononni pangintuai-pangintuai, sintua ni malim, ampa sibotoh surat, bunuhonni, anjaha mulak manggoluh dob salpu tolu ari. Tontu hita ganupan, dob posi itangar sidea pangajarion ni Jesus bahasa on ma, sitaronon on ma na sihol dompakonon ni Jesus. Dan itu bukan sesuatu yang biasa, tapi das hubani bunuh, das hubani mulak manggoluh. Tontu mahol do tarjalo pikiran ni susian, mahol do tarjalo pikiran ni jolma ampa dunia on pangajarion sisonon. Bagaimana mungkin seorang guru yang mereka agungkan, seorang guru yang mereka percayai dan mereka terima pengajariannya akan berakhir dengan dibunuh, berakhir dengan seperti ini? Maka on ma na lang tarjalo susian, secara khusus Petrus. Padahal sitaronon na ihatahon Jesus ai, itu ijon ihatahon maningon, harus terjadi. Ibagas bahasa Yunani, dei. Gak bisa terelakkan. Itu harus terjadi karena itu sudah menjadi rencana besar Allah, menjadi kehendak Allah yang nggak bisa dihindari, yang nggak bisa dielakkan. Maka pangajaran ni Jesus on lang berasal humbani dirini, tapi merujuk do ai berdasarkan kitab suci, berdasarkan rancangan besar Allah. Jadi hita ganupan, idah hita anggo bani bindu 7, memang domma ibotoh susian aha na gati ihatahon Jesus, maningon mandompakkon buei perlawanan do Jesus halani pangajarionni, halani kehadiranni, halani misini i dunia on. Perlawanan ai berasal dari sipambobai ni halak Jahudi. Sibotoh surat, halak Parisei, terkadang adong delegasi na roh untuk mengevaluasi horjani. Tapi perlawanan ai seng boi terlelakkon. Penolakan yang akan Yesus terima itu memang mutlak. Dengan penilaian sipambobai halak Jahudi na itujuhon hubani Jesus bahasa Jesus ai ma sahalak nabi. Dia sudah menghujat Allah. Bagaimana mungkin dia, anak si tukang kayu, mengatakan dia berasal dari Allah? Bagaimana mungkin dia mengatakan dia adalah anak Allah? Jadi menurut alasan-alasan mereka ini, mereka menuding Yesus adalah seorang nabi palsu dan harus disingkirkan. Karena ternyata pangajarion ni Jesus termasuk tanda halonganganni itu mengganggu banyak orang, mengganggu sipambobai halani umat yang selama ini iajari sipambobai halak Jahudi ternyata sudah beralih menjadi mendengarkan pangajarion ni Jesus. Jadi hita ganupan, jadi torang do ipatugah Jesus pasal ai haganupan. Maka adong respon ni Petrus dob posi ipatugah Jesus pasal sitaronon ai. Jadi ijon respon ni Petrus, dia terkejut dan merasa dia bertanggung jawab bani komunitas ni susian ai. Makanya iarahkon Petrus ma Jesus, itarik ma ia agak menjauh dari susian untuk pataridahkon satu sisi rasa hormat Petrus kepada Yesus dan melarang mengapa Yesus harus memberitahu tentang penderitaan itu. Jadi on ma hadagingon ni Petrus ai. Dia mencoba untuk manlanglangi ase lang saut sitaronon ai terjadi. Hadagingon ni Petrus do sebagai susian mencoba manlanglangi, ambit boi ma, lang saut na ihatahon Jesus ai. Hita ganupan, tontu lang tarjalo Petrus maningon manaron guru ni sidea ai das hubani matei. Jadi bani ayat 33, idah hita aha na ibaen Jesus dob posi itarik Petrus nongkan Jesus. Yesus memutuskan percakapan mereka tadi yang empat mata itu. Karena pada jarak yang jauh susian mangidah aha do na sedang isahapkon Jesus pakon Petrus ai. Tapi ijai doposi sonai ma ibotoh Jesus sonaha paruhuran ni ampa pikiran ni Petrus ai, marhusur ma ia. Dia kembali kepada susian na legan, itadingkon si Petrus ai, doposi ai sekaligus ia menegur. Menegur dan teguran ini sebenarnya sangat berat na ipadas Jesus hubani Petrus. Ihatahon, laho ma ho bolis hun lambukkon. Ai seng uhur ni Naibata iparuhurhon ho, uhur ni jolma do. Anggo idah hita bani Matius 16 ayat 23, adong tambahan. Ijai agak berbeda, ihatahon Jesus hubani Petrus. Ihatahon bani ayat Matius 16 ayat 23. Ai partolsuan do ho bakku. Jadi ai na berbeda. Hata ni Jesus bani Matius 16 ayat 23. Ai partolsuan do ho bakku. Ai seng porlu bani Naibata iuhurhon ho, tapi na porlu bani jolma do. Jadi teguran ni Jesus on mangkatahon laho ma ho bolis hun lambukkon. On dos do hubani hata na hubani halak na siniaran ni Tonduy na Mabutak. Bolis, sibolis ai ma musuh ni Naibata, musuh ni halak na porsaya. Marhiteihon ni iusir ma sibolis ai hun si Petrus halani ibotoh Naibata Jesus, bahasa sibolis ai domma manrajai, merasuki, memengaruhi uhur ampa pikiran ni Petrus. Ase ijai ma iusir Jesus tai-tai ni sibolis hun uhur ni atau pikiran ni Petrus. Jadi bisa saja ketika itu terjadi, bisa saja itu mengundang keheranan, mengundang sikap pada para murid yang bisa heran. Kenapa tiba-tiba Yesus berkata keras, berkata sengit, "Enyahlah iblis, laho ma ho bolis." Padahal mereka baru saja melihat, mereka baru berbicara. Kenapa Yesus harus berkata atau mengusir roh iblis ketika dia baru berbicara dengan Petrus? Jadi ijon ma idah hita, Bapa Inang, iblis sangat pintar memeralat pikiran dan kata-kata manusia termasuk Petrus tentang apa yang diinginkan manusia. Dia tahu Petrus tidak menginginkan Yesus mati terbunuh. Maka pikiran Yesus mengatakan kepadanya, apa yang Tuhan kehendaki itu ada berasal dari Allah dan itu akan terjadi. Tidak bisa iblis, termasuk tidak bisa kehendak manusia manlanglangi harosuh ni Naibata. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, dob ai ilanjutkon Jesus ma mangajari susianni. Dob posi terjadi nongkan sesuatu teguran yang keras ai. Idah hita bani ayat 34 das hubani 38. Ini ada satu rangkaian yang marisihon pasal mangirikkon Jesus. Idilo Jesus ma halak na mabuei ampa susianni ai laho mambogei pangajarionni pasal nongkan Injil penderitaan, Ambilan na Madear pasal sitaronon ni halak na mangirikkon Jesus. Janah ihatahon ma on hubani seolah-olah hanya kepada na mangirikkonsi, tapi ini berlaku kepada semua orang yang ingin mengikut Yesus. Ihatahon bani ayat 34. Barang ise na sihol mangirikkon Ahu, iparnalang ma dirini, iporsan ma silangni, anjaha iirikkon ma Ahu. Jadi ada tiga hal yang akan kita lakukan sebagai siirikkon Kristus. Parnalang ma diri, porsan silangni, irikkon ma. Iparnalang artinya menyangkal diri. Mengingkari dirinya secara mutlak, mengesampingkan kalau ada kepentingan-kepentingan atau hisap-hisap ni daging. Dan dia harus mengutamakan orang lain, mengutamakan keinginan Allah. Maka oleh karena itu, memperdalam diri, ada sesuatu yang harus kita ciutkan. Ada sesuatu yang harus kita hilangkan, mansoadahon aha pe keinginanta untuk memprioritaskan kehendak ni Naibata. Debose ai porsan silang. On lang menenteng, tapi porsan. Ai mamorsan silang, ai ipeakkon, diletakkan di atas pundak ini. Dibebankan, ipaporsankon, sehingga silang ai adalah sesuatu yang sangat berat. Karena menurut orang Yahudi, silang atap salib itu adalah sebuah kebodohan. Menurut mereka, salib itu adalah untuk orang-orang, hukuman kepada orang-orang yang berbuat jahat, untuk kelas kakap. Itu hukuman mati. Bagi mereka itu adalah sebuah kehinaan, sebuah kebodohan. Tapi menurut Yesus, porsan ma silang. Anjaha irikkon ma. Kita harus berada di belakang Yesus, mengikuti jejaknya, mangirikkon bokas ni nahei. Maka apa yang ada pada kita, mempernalang diri ini harus ada sikap untuk memutuskan segala pertalian yang berhubungan dengan hadirionta. Rotakkon ma sagala koneksi-koneksi na berhubungan pakon hisap-hisap ni dagingta, na mambahen kita mandao, manlawan parenta ni Naibata. Jadi mempernalang diri boi ibandingkon kita ala Paulus. Jadi Paulus secara singkat ihatahonni pengakuanni bani ayat Galatia 2 ayat 20a. Seng be au na manggoluh in nuan, tapi Kristus do na manggoluh ibagas au. Domma hutadingkon haganup na salpu in. Marlojong ma au dompak tujuanku, dompak haluahon na dob iondoskon Naibata Kristus hubakku. Jadi Paulus meskipun dia punya banyak fasilitas, punya banyak hal yang membanggakan, tetapi dia sudah melupakan itu di belakang. Na gabe tompoh-tompoh do ai, sudah dianggapnya sampah, tapi mengikut Kristus, dia menerima sebuah keuntungan. Lang be au na manggoluh in nuan, tapi dob posi ibagas Kristus au, manggoluh ma au ibagas Kristus. On ma cara ni Paulus, ala Paulus mempernalang diri. Jadi tuntasnya seseorang mempernalang diri, tuntasnya kita menyangkal diri, ipatalar ma ai das hubani sirsir mamorsan silang. Jadi silang on menjadi sebuah tanda cinta Kristus banta. Sehingga itu harus iporsan kita das hubani ujung. Porini pe terkadang sanggah mamorsan silang, mamorsan sitaronon, mamorsan parnamoritan, pergumulan, persoalan-persoalan hidup yang mungkin bisa apa, memusingkan pikiran, bisa merenggut segala sesuatu. Tapi dob posi misalnya madabu kita, bangkitlah kembali. Ibobai Tonduy do hita untuk mamorsan ai das hubani ujung. Ya, bani ayat 35, on ma janji ni Naibata, garansi ni Naibata hubani halak na mangirikkon Kristus. Ihatahon bani ayat 35. Ai barang ise na sihol paluahkon hosahni, ai do na magouan hosah. Tapi barang ise na magouan hosah halani au, ampa halani Ambilan na Madear, ai do pagoluhkonsi. Menjadi pertanyaan, siapa yang mau kehilangan nyawa? Pasti semua orang berusaha untuk menjaga dirinya, menjaga nyawanya, menjaga kesehatannya. Tapi pernyataan ini, janji ini pada ayat 35 ini bersifat paradok, bahkan tampak seperti teka-teki. Mahol tarjalo halak Jahudi, bahkan mahol tarjalo susian, bahkan kita. Bagaimana mungkin orang mau menyerahkan nyawanya sendiri? Pasti orang akan menghindari hal tersebut. Tapi di sini artinya keselamatan nyawa kita sendiri, psuke, tidak tergantung dari kita sendiri. Keselamatan nyawa kita bukan karena pentar ni hita membentengi diri, pentar ni hita menjaga segala sesuatu. Tapi keselamatan nyawa kita, keselamatan hidup kita, itu hanya tergantung dari Yesus Kristus, pemilik kehidupan itu. Jadi sonaha pe jolma mandalani goluhni, misalni pasonangkon goluhni, menikmati hidup, tapi ada risiko. Anggo domma nongkan isobut pasal janji hubanta, tapi ada risiko, ada konsekuensi juga pasal janji ai. Ihatahon bani ayat 36. Ai aha ma gunani bani jolma, age ganup dunia on bani, anggo mago do tonduyni? Aha ma gunani bani jolma age gok sinadonganni, age ganup dunia on bani, domma berkeliling dunia, menikmati banyak hal i dunia on. Lang dong gunani ai, anggo mago do tonduyni. Lang dong gunani ai, anggo horah do tonduyni. Lang ikawahkon ni Jesus, pitah mangkawahkon dunia on. Jadi ambit italuhon Jesus negara Rom na adikuasa ai. Bahkan dia bisa meraih kemerdekaan, menjadi penakluk dunia ini. Tapi penguasa yang paling besar pun itu dianggap salah oleh Allah. Itu takluk i toruh ni kuasa ni Naibata. Maka nyawa orang bukan milik yang tidak dapat diganggu gugat. Tapi nyawa kita berhadapan dengan penghukuman Allah. Allah lah yang berhak atas kita. Maka manusia berhutang dosa pada Allah. Maka apapun yang kita kerjakan sadokah i dunia on, kita harus ingat ada pertanggungjawabanta holi bani panorang parpudi. Utang ni dosanta memang domma ilunasi Naibata marhitei ibereni Kristus untuk mati tarsilang mangkophop hita. Tapi hamerdekaon na dob ijalo hita halani idop ni uhurni, maningon ipake hita ma ai untuk totap menjaga goluhta na maharga in. Ulang be mulak-mulak use hu jerat dosa na domma ipaluah ai nongkan. Jadi lang dong gunani banta pe ganup dunia on. Age bahat jabatanta anggo lang iandalhon hita Naibata simada goluh on, lang dong gunani, mago do tonduyta. Halani ai bani ayat 37 isobut use bahasa tidak ada alat tukar ase maluah hita, Bapak. Sedo umur na lambin tambah na manontuhon hita maluah, atap lang. Sedo hapokutonta na martuhan on mambahen hita maluah humbani dosa ampa hamatean. Tidak ada alat tukar. Maka disobut bani ayat 37. Ai aha ma tarbere jolma bahen tobus ni tonduyni? Uang bisa membeli tempat tidur Tapi uang tidak bisa menjamin kita tidur nyenyak. Uang bisa kita pakai untuk membeli rumah yang mewah, tapi tidak bisa membeli rumah yang kekal. Sonai homa, uang tidak bisa menjadi alat tukar, menebus tonduita on, menebus keselamatan, menebus roh kita. Halani keselamatan kita adalah tergantung kepada Mesias itu, tergantung kepada Kristus, pemilik kehidupan. Jadi tidak ada pilihan lain, Bapak Inang, untuk keselamatan nyawa kita di dunia dan akhirat. Orang perlu mengikut Yesus. Tidak ada yang dapat diberikan oleh manusia sebagai ganti nyawanya. Karena dunia ini saja tidak bisa memberikan apa yang kita butuhkan. Maka misalnya pun ada pasien sudah divonis mati karena virus itu sudah menggerogoti sekujur tubuhnya. Tapi kalau Allah hendak menebus dia, menyelamatkan dia, maka kita juga harus berserah kepadanya. Jadi bukan karena diagnosa dokter atau rumah sakit, tapi juga tergantung kepada pemilik kehidupan kita itu. Dan yang terakhir, iarahkon hita bani ayat 38, janah on ma holi doposi hita mengaku menjalani perjalanan penderitaan ini sama seperti Kristus, ada banyak hal yang bisa kita saksikan. Songon hasaksian ni tulang John Sari nongkan, tulang Jainal. Pakon hasaksianta doposi mandalani pergumulan, ipaluah hita, iapoi hita, ipargogoi hita, maka terakhir kita akan ipangindo untuk mengaku. Sonaha do tongon pengakuanta pasal Yesus na paluahkon anjaha manobus hita. Jadi di sini ada hubungan sebab akibat. Ayat 38 on isobut, ase anggo adong na maila halani Ahu, barang halani hatangkin i lobei ni bangsa parbangkis anjaha pardosa on, Anak ni jolma in pe maila do pasalsi, anggo roh ma Ia ibagas hasangapon ni Bapani rap pakon malekat na mapansing. Jadi nongkan Petrus dihut do salah sada halak na maila manangar pangajarion ni Jesus na maningon marsitaronon do hape Jesus ai. Mungkin pe hita dihut do ibagas barisan mela mangirikkon Ia, karena kenapa? Seperti perfilman, anak muda harus mati, salibkan. Padahal biasanya tokoh pahlawan, ending cerita itu akan berakhir dengan indah. Tapi ketika kekristenan kita sepertinya kok lain. Mase mate Sipaluah in, pahlawan ai. Tapi John, ada sebab akibat. Kita tadi sudah itobus Kristus tang ni dosa. Itobus Kristus tonduita. Nyawa kita sudah ada di dalam tangannya. Maka hubani halak na mela mangirikkon Ia age manaksihon Ia. Termasuk isobut Jesus ijon bangsani sandiri pe, ai ma bangsa parbangkis ampa pardosa. Maksudni bangsani sandiri pe na dob pinilihni gabe bangsa hinaholonganni, lang satia hubani. Berarti lang konsisten mandalankon anjaha mangkaporsayaisi. Tapi halak na barani mangaku marhiteihon ni sikap ampa tindakanni, ai do holi na iakuhon Jesus i lobei ni Bapa i. Jadi anggo mela do hita mangaku pasal Jesus irikkononta, Ia pe holi Jesus lang iakuhon hita. Tapi anggo ibagas pala ni goluhta on kita latihan untuk menjadi orang yang setia, menjadi jolma na haposan, mangaku homa hita age bahat tantangan sidompakkononta anggo dob mangaku hita. Tapi ipaingat ayat 38 on hita. Bahasa hita pe holi, iakuhon Anak ni jolma in do ibagas hasangapon ni Bapani. Sehingga seng saguru banta hape Hosanna, tapi saguru bani Kristus na domma paluahkon hita ai. Aha na gabe haonanni na parlobei mangirikkon Jesus ai ma haputusonta. Haputusan secara pribadi. Sedo situasional, ya, dob simalum au Tuhan, irikkon ma Ham, setia ma au bani, anggo naik harga ni sonsoranku Tuhan, irikkon ma Ham, porsaya ma au Bamu. Sedo sisonai ai halak na mangirikkon Jesus. Age bahat tantangan, lang terjadi songon na ibagas uhurni, suhar na terjadi ibagas pardalanan ni goluhni. Tapi sapala sahali hita mangkatahon mangirikkon Jesus, irikkon hita ma ai secara konsisten das hubani ujung. Ada harga yang harus kita bayar. Anggo keputusanta mengikut Yesus sampai mati, maka sirsir ma marsitaronon halani goranni. Tidak ada lagi pertanyaan, ya, sonon do hape sirikkon Kristus, lalap do marsitaronon, lalap do talu, gagal pakon na legan. Ai ma rupei jambar parbagianan ni halak na mangirikkon Kristus. Sadokah goluh seng anjai bois, seng anjai boi hita mengelak humbani na goran ni sitaronon. Tapi sitaronon ai ma media banta, menjadi sebuah alat banta untuk menguji haporsayaonta, pangakuanta bani Jesus Sipaluah in, na sihol totap mangkasomani, mampardimata. Anjaha marhiteihon ni ai ibagas pardalanan ni goluh, mari juga memprioritaskan Tuhan di atas segala keinginan das hubani ujungni. Jadi prioritaskan parentahni, prioritaskan Tuhan, prioritaskan parentahni marimbang adat istiadat ni hajolmaon. Sehingga ai ma holi mambahen hita gabe jolma na konsisten, satia das hubani ujung. Na paduahon, pambahenan ni Petrus dompak Jesus ai ma gambaran ni hadagingonta. Na gati dominan manjalo pangajaran ni Jesus. Jadi gati hadagingonta on menonjol, dominan, muncul, sihol idalankon hita, sihol iparayak hita sanggah manjalo pangajarion. Ah, lang sonon, seng asi on. Au pe lang ra au maruntol. Ah, pala gambaran ni Petrus, gambaranta do ai. Halani ai memang galek do angkulanta on. Galek tumang. Halani ai anggo iahapkon hita, mulai-mulai irasahon hita agak-agak laho manlembang hita masuhuni hadagingonta ai, marimbang mandalankon parentahni, mari ajamkon hita kuasani. Ajamkon hita tonduyni ai. Laho mangambukkon, membuang, bahkan manrotapkon, mengusir tai-tai ni sibolis na mencoba merasuki hita. Sihol pasedahon pikiran ampa uhurta manjalo pangajarionni anjaha mandalankon ai. Ambukkon hita ma intap ni gogohta. Halani seng ibagas uhurta ianan na pantas untuk sibolis. Ambukkon ma ai. Tapi pasiat ma Jesus ai ibagas paruhuronta, na sihol mambobai hita marhiteihon ni tonduyni homa mardalan ibagas dalan na pintor. Na patoluhon, topik Minggu mangkatahon marhapentaran ibagas Tuhan, atap berhikmat dalam Tuhan ibagas na mangirikkonsi. Marhapentaran on ibagas Tuhan maksudni marhapentaran romban songon halak na mabiar dompak Tuhan. Ibotohni sonaha ia sedang berjumpa dengan Tuhan yang Maha Tahu. Tontu lang akal-akal ni dunia on ipake hubani halak na mangirikkon Kristus. Tapi songon Podah 1 ayat 7, ihatahon takut akan Tuhan adalah permulaan sebuah pengetahuan. Jadi marhapentaran do hita mangirikkon Kristus ibagas mabiar dompaksi. Mandalankon parentahni ibagas mabiar dompaksi. Halani mangirikkon Tuhan bani halak na legan ai sebuah kebodohan, sebuah ketertinggalan, lang dong keuntungan ijai. Tapi bodoh pe, hina pe menurut ukuran dunia, tapi ipilih Tuhan do halak na lang dianggap, halak na bodoh, halak na masombuh, halak yang tidak punya apa-apa, Tuhan pilih juga untuk papentarkon dunia, untuk membuka cakrawala dunia, membuka cakrawala orang-orang na bayak. Halani ai, lambin ibagas hapentaran ni Tuhan in ma hita mandalani anjaha mangirikkon. Nah, paopatkon, onuskon hita hosahta hubani Naibata simada hagoluhan. Ramotkon hita akulatta. Ulang uhur-uhurta bani akulatta on. Porini pe buei, banyak hal yang bisa kita pakai, bisa kita nikmati. Lang boi uhur-uhurta hape bani akulatta on. Halani akula ni Kristus do hita. Ramotkon hita ma akulatta on romban hubani harosuni. Halani seng saguru hita hosah hagoluhanta. Jadi sonai ma Bapa Inang, Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, pengantar untuk teks ambilan tanggal 12 September, ionuskon hanami use panorangon hubani tulang porangan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Pendeta na dob manangkasi hubani Markus 8 ayat 31 das hubani 38. Ya, jadi sada hal na luar biasa do ambilan na dob ipadas nokkan ai. Apala iulaki hanami, domma ibogei hita, domma iparimbagaskon hita, anjaha mungkin domma homa idalankon hita. Atap boi do homa lape idalankon hita aha na dob ipadas hata ni Tuhan banta bani bodari on. Domma hujai ibere hanami panorang hubanta na sihol manungkun, manambahkon atap kesaksian singkat domu hubani Markus 8 ayat 31 das hubani 38. Ya, ibere hanami panorang. Ya, isombat ta. Oh, silakan Mas Untung, Pendeta Bausitua Untung. Silakan, Pak Untung. Silakan. Ya, silakan. Selamat malam. Ya. Ya. Saya memperkaya apa yang sudah disampaikan oleh Inang Pendeta tadi, dan mungkin ini akan menjadi tambahan bagi kita untuk memahami dari sisi yang lain. Yang pertama, apa yang terjadi di dalam teks kita itu dilatarbelakangi oleh pengakuan Petrus seperti tadi yang sudah diceritakan. Jadi ini percakapan personal, menurutmu siapa aku? Maka Petrus kemudian mengatakan sesuatu yang bukan dari mulutnya. Dan dia bilang bahwa engkau adalah Mesias. Nah, di dalam Matius pasal 16 ayat 17, lalu Yesus itu bilang, "Berbahagialah engkau Simon bin Yunus, sebab bukan manusia yang menyatakan itu kepadamu, melainkan Bapa-Ku yang di sorga." Jadi pengakuan Petrus itu bukan kata-kata Petrus, tetapi itu adalah inspirasi dari Bapa yang di sorga. Selanjutnya, kenapa penting itu bagi Yesus? Tadi juga sudah dijelaskan tentang Kaisaria Filipi, di mana kota ini semua penduduknya menyebut Kaisar sebagai Lord atau Tuan atau Tuhan. Di antara semua orang yang menyebut raja atau kaisar itu sebagai Tuhan, muncul sebuah pengakuan dari Petrus. Ada Tuhan yang lain, ada Mesias, dan Mesias itu adalah Yesus Kristus. Maka Yesus kemudian bilang, "Cukup, jangan kasih tahu siapa-siapa." Lalu cerita itu berlanjut dan mulailah ayat yang ke-31 itu. Mulailah Yesus mengajar kepada mereka, Anak Manusia dibunuh dan bangkit setelah 3 hari. Jadi ini istilah yang perlu untuk kita pahami, karena ada kaitannya dengan apa yang diucapkan Petrus tadi. Jadi konteksnya ini memang betul adalah pemberitahuan pertama akan penderitaan Yesus sebelum dia nanti mati di kayu salib. Dan dalam pemberitahuan itu dia menyebut dirinya sebagai anak manusia. Nah, anak manusia itu dikutip dari Perjanjian Lama, khususnya Daniel 7 ayat 13, yang menjelaskan bahwa pada akhir zaman nanti akan datang seseorang yang disebut sebagai Mesias. Dan Mesias itu disebut sebagai anak manusia. Jadi, pada waktu Yesus menyebut dirinya anak manusia, akan mengalami penderitaan, akan dibunuh oleh para tua-tua, dan lain sebagainya tadi, maka Yesus sedang memperkenalkan dirinya, "Aku adalah Mesias yang kalian tunggu-tunggu itu." Nah, itu kira-kira. Sehingga ini nggak cocok dengan apa yang ada di otaknya Petrus, yang adalah orang Yahudi. Kenapa? Karena Yesus sekarang menyebut bahwa anak manusia itu akan mengalami penolakan dari tua-tua, dari imam-imam, dari ahli Taurat, bahkan akan dibunuh. Dan nanti setelah hari yang ketiga, dia itu akan bangkit. Ya, perhatikan ini. Nah, Petrus sebagai orang Yahudi tulen punya pikiran yang tidak seperti itu. Karena kalau Mesias datang, dalam otaknya orang Yahudi berarti akan ada kemerdekaan. Mengingat mereka sekarang ada di dalam penjajahan Romawi. Berarti akan ada kebebasan. Berarti akan ada kita itu memiliki lagi otoritas dan geografi secara politik. Jadi kita itu akan jadi pemenang. Nah, itu yang ada di pikirannya Petrus ketika Yesus berkata, "Anak Manusia akan menderita." Karena itu yang ada di pikirannya Petrus, maka Petrus kaget mendengar istilah Anak Manusia kok akan menderita. Lalu ditarik tangannya Yesus itu ke samping. Petrus, ayat 32, menarik Yesus ke samping dan menegur dia. Karena apa? Karena pengharapannya Petrus akan Mesias seperti pengharapannya orang Yahudi pada umumnya. Bahwa Yesus harus berkuasa dulu. Makanya tadi Yesus sudah membatasi, jangan cerita sama siapa-siapa, sebab banyak orang yang mau menjadikan Yesus raja. Bahkan kalau nanti kita itu, nah, saya mau menyebutkan begini, ini kan orang Yahudi sudah lama berjuang secara politik untuk merdeka. Bahkan nanti kalau kita itu ikuti ceritanya setelah dihancurkannya Yerusalem tahun 70 Masehi itu, maka ada rabi yang namanya itu Akiba, itu kemudian menyusun rencana bersama dengan kelompok Sanhedrin. Dan ketika mereka mengadakan pemilihan pimpinan imam terbesar, maka terpilihlah namanya Bar Kokhba itu. Nah, Bar Kokhba itulah kemudian dianggap sebagai Mesias nanti yang akhirnya melakukan pemberontakan pada tahun 132. Jadi ini perjuangan politik yang terus berlanjut. Nah, saya mau menjelaskan ulang, balik lagi ke ayat yang ke-32. Karena pengharapannya Petrus itu tulen seperti orang Yahudi pada umumnya, Petrus tidak siap mendengar kalimat Mesias, Anak Manusia, akan mati. Petrus itu kemudian tegur Yesus, dan kemudian Yesus itu nanti akan menegur balik Petrus. Nah, kalau kita itu baca bagian yang lain, nah, kita itu boleh saja berpikir liar begini. Apa kira-kira yang ada di otaknya Petrus pada waktu itu? Kenapa Yesus itu sampai marah? Karena tidak mungkin Yesus marah sampai semarah ini. Dan ini marahnya extraordinary. Berarti yang ada di otaknya Petrus pasti extraordinary. Pasti sesuatu yang sangat-sangat membuat Yesus itu marah. Nah, coba bandingkan misalnya apa yang terjadi dengan Matius pasal 20 ayat 20 sampai 28. Di sana itu datang mamaknya Yakobus dan mamaknya Yohanes meminta kepada Yesus. Yesus, Guru, nanti kalau kerajaanmu itu datang, tolong ya jangan dilupakan. Anakku yang satu duduk di sebelah kananmu, anakku yang satunya lagi duduk di sebelah kirimu. Jadi ini pengharapannya orang Yahudi begitu. Jadi nanti kalau punya kerajaan, kami ini kan seperti orang dekat ring satu, tim sukses. Ya kita itu kebagian dong, setidaknya jadi pejabat lah. Nah, itu yang ada di otaknya mereka. Makanya di ayat 33, Yesus itu kemudian menegur Petrus, "Enyahlah iblis." Kenapa? Karena pikiranmu itu bukan pikiran Tuhan. Pikiranmu itu hanya tentang kekuasaan, ingin kenyamanan, ingin dihargai orang, ingin dihormati, ingin mendapat kemerdekaan, ingin kita itu menyerang secara politik, itu pikiran manusia. Itu datang dari iblis, kerajaanku enggak seperti itu. Nah, kira-kira begitu. Nah, ternyata walaupun sudah 3 tahunan mereka itu mengikut Yesus, mereka itu masih sama seperti cerita yang berderet ini loh. Mulai Markus pasal 6, Markus pasal 7, ada peristiwa Petrus berjalan di atas air, tetap enggak percaya Yesus. Ada peristiwa 5.000 orang dikasih makan roti lima ketul, tetap mereka enggak percaya Yesus dan enggak tahu siapa Yesus. Dan enggak ngerti apa misinya. Bahkan sekarang mereka ketika diumumkan bahwa Yesus itu misinya adalah menyelamatkan manusia dengan mati di kayu salib, mereka pun sekarang tetap enggak ngerti apa yang menjadi misi Yesus. Itu sebabnya Yesus bilang, otakmu itu hanya mikir apa yang dipikirkan manusia. Kamu hanya berpikir kesejahteraan, berpikir tentang bagi-bagi kekuasaan, berpikir tentang duduk sebagai pejabat pemerintahan nanti, memimpin secara politik. Lah, itu otak manusia. Kerajaanku ndak seperti itu. Itu sebabnya Yesus marah sekali, enyahlah iblis. Nah, gitu ya. Nah, tentu manifestasinya itu beda-beda di zamannya Yesus menegur Petrus dengan di zaman kita sekarang mengikut Yesus. Kalau Petrus dan kawan-kawannya, Petruslah dulu secara pribadi karena belum ngomong dengan yang lain. Ini hanya Yesus menegur Petrus secara pribadi. Kalau Petrus itu harapannya seperti itu tadi, nah kita itu juga sama kok. Kita itu mengikut Yesus juga punya keyakinan-keyakinan dan harapan-harapan yang kadangkala harapan-harapan itu nyeleneh. Tidak ada kaitannya dengan keselamatan. Orang-orang yang cari mujizat itu ketemu Yesus, maunya apa? Maunya kan cuma pingin sembuh dari sakitnya. Ada yang ikut Yesus itu karena sudah lama tidak dapat jodoh, berdoa itu ya supaya dapat jodoh saja. Ada yang sudah lama sakit mencari Yesus ya supaya sembuh dari sakit saja. Ada yang kemudian mengikut Yesus karena sudah kaya, berdoa kepada Yesus ya supaya bisnisnya, kekayaannya itu langgeng saja. Ada yang mengikut Yesus karena kemiskinannya, mereka ya hanya minta supaya diberkati menjadi orang yang berhasil, itu saja. Ada calon pegawai negeri sipil ini sebentar lagi mau ujian CPNS yang mencari Yesus, ya hanya berdoa minta supaya diluluskan ujian CPNS-nya saja. Tetapi mereka tidak kenal apa tujuan dan misi Yesus itu. Nah, pikiran-pikiran itu yang di-counter oleh Yesus. Kau hanya mikirin apa yang dipikirkan oleh manusia. Mikir tentang sembuh lah, mikir tentang makanan lah, mikir tentang PNS lah, mikir tentang kenyamanan lah. Bukan tidak boleh. Tapi kalau kamu tidak paham yang kamu pikirkan itu, nah itu yang salah. Maka kemudian orang-orang itu kemudian kaget. Lalu Yesus kemudian menoleh ke samping. Setelah menegur Petrus dengan kalimat yang keras, kamu itu pursuing personal interest. In my name, kamu cuma kejar kepentinganmu pribadi pakai nama saya. Kita sering menggunakan nama Yesus hanya untuk mengejar kepentingan pribadi. Dan ini terjadi seperti yang dilakukan Petrus. Nah, misalnya para pedagang ya pakai nama Yesus itu kalau dia itu mau diberkati, seperti tadi yang saya bilang. Para politikus itu pakai nama Kristen, pakai nama apa namanya, Tuhan Yesus itu kalau mau mendulang suara saja pas pemilu begitu ke gereja-gereja mereka. Dan itu sudah dimanfaatkan nama Yesus itu dari dulu. Lalu para pemimpin gereja, para pelayan seperti kami sering pakai nama Yesus untuk kepentingan apa? Supaya dihargai, supaya dihormati, supaya dapat kenyamanan, dan lain sebagainya. Dan itu yang Yesus tegur. You pursuing your personal interest in my name. You kejar kepentinganmu sendiri pakai nama saya. Dan ini penyakitnya orang Kristen kebanyakan. Ikut Yesus tetapi nggak tahu apa misi Yesus. Tetapi kita menggunakan nama Yesus untuk mengejar kepentingan-kepentingan pribadi seperti Petrus dan kawan-kawan. Kalau Yesus bertakhta, setidaknya orang ring satu kebagian takhta itu. Ya paling enggak mencicipi kemuliaan kekuasaan lah. Ayat 34 38, lalu Yesus menengok mereka dan kemudian berkata kepada orang banyak yang ikut itu. Kalimatnya begini, setiap orang yang mau mengikut aku, tadi kepada Petrus, sekarang kepada setiap orang, ia harus menyangkal dirinya dan memikul salibnya dan mengikut aku. Nah, ada tiga hal yang penting di situ yang saya mau tambahkan. Menyangkal diri itu apa sih? Menyangkal diri itu kan sederhana sebetulnya. Berkata tidak kepada apapun yang menghalangi saya berkata ya kepada Yesus. Itu menyangkal diri. Karena saya ikut Yesus kan punya ekspektasi, punya harapan-harapan. Apakah saya bisa berkata tidak ketika harapan-harapan itu mengajak saya menyimpang dari jalan Yesus? Maka kalau you mau ikut saya, you mesti bisa berkata tidak kepada apapun yang menghalangi kamu berkata ya kepada saya. Singkirkan core expectation-mu itu, harapan-harapanmu itu tadi loh Petrus, singkirkan. Kalian juga orang banyak, kalian jangan sama seperti Petrus. Yuk ikut saya mau ngapain? Kamu punya harapan-harapan apa? Harapan-harapan yang salah itu, ekspektasi yang salah itu seringkali membuat kita gagal berkata tidak. Maka kita gagal menyangkal diri. Jadi menyangkal diri berarti kita singkirkan semua ekspektasi, harapan, keinginan, nafsu, cita-cita yang menghalangi kita untuk berkata tidak. Menghalangi kita berkata ya, maksud saya, berkata ya kepada Yesus. Segala sesuatu yang membuat kita gagal berkata ya kepada Yesus. Nah, itulah yang harus kita sangkali. Lalu setelah menyangkali itu, ngapain? Pikul salib. Ini bukan salibnya Yesus ya. Ingat, kalimatnya itu salibnya, nya-nya itu kecil, berarti salib kita sendiri. Kalau saya menyangkali harapan-harapan saya, keinginan-keinginan saya, lah itu kan penderitaan. Itu kan salib. Itu kan sesuatu yang melukai. Kadang membebani, memberatkan, menyedihkan, membuat saya itu mungkin disingkirkan oleh lingkungan. Itu mikul salib. Lalu pertanyaannya apa itu salib? Salib itu kan dua ya dalam Alkitab. Yang pertama itu bicara tentang God's provision, ketetapan Allah about salvation, tentang keselamatan. Salib itu kan kayu saja tapi simbol. Simbol ketetapan Allah tentang keselamatan. Yang kedua, itu juga simbol tentang apa? Freedom, kemerdekaan. Sekalipun kamu itu menyingkirkan harapan-harapanmu itu tadi, yang kemudian menyebabkan kamu gagal mengikut Yesus dan kamu menderita, ditolak oleh lingkungan dan semua orang di sekitarmu. Tapi kalau kamu memikul salib itu dengan setia, katanya dengan tekun, pikul salib sambil mengikut saya, maka kamu akan mengalami kemerdekaan, kemenangan. Nah, itu yang kemudian saya renungkan. Nah, teruslah ikut saya. Jalannya berat, tetapi tidak ada mahkota tanpa salib. No crown without cross. Tak ada mahkota, tak ada kemenangan tanpa salib. Karena Yesus pun baru menang setelah dia mati di kayu salib. Setiap orang mesti mengenakan salib itu dan kemudian dia akan diuji oleh waktu dalam kesetiaan. Dan kalau dia itu lulus, dia akan mengalami kemerdekaan dan menang. Gitu ya. Karena tidak ada cross apa? Crown without cross. Nah, itu sebabnya ayat 35 Yesus bilang, siapa mau menyelamatkan nyawanya, ya ia kehilangan nyawanya. Siapa kehilangan nyawanya karena Injil, ia akan menyelamatkannya. Ayat itu sepadan dengan ayat 36. Apa gunanya memperoleh seluruh isi dunia? Maka penutup kalimatnya sama. Tetapi ia kehilangan nyawanya. Yang mau menyelamatkan kehilangan. Yang punya seluruh dunia pun apa gunanya kalau kehilangan? Makanya kamu sangkali diri. Supaya apa? Supaya kamu betul-betul mempraktekkan kehilangan karena Injil. Karena kamu akan mendapat. Makanya kamu menyangkali diri. Supaya apa? Sekalipun kamu tidak beroleh seluruh isi dunia, tapi kamu akan mendapatkan kehidupan yang kekal. Jadi inilah cross itu, inilah salib itu. Menyangkali diri dengan berkata tidak, menolak apapun yang menghalangi saya berkata ya kepada Allah. Penderitaan akan dialami, kehilangan nyawa karena kita menyangkali diri. Tetapi kalau itu kita lakukan, kita akan mendapat kehidupan. Mungkin kita akan tidak dapat apapun di dunia ini, tetapi kita akan mendapat hidup yang kekal. Nah, lalu ditutup ayat 37, ayat 38. Jika kamu malu pikul salib, jika kamu menolak aku, ingat, aku juga akan menghukum kamu. Aku tidak akan mengakuimu di hadapan Bapa-Ku. Aku akan menolak kamu. Jadi saya menyimpulkan dalam perenungan saya, ayat-ayat tadi bicara tentang dua hal yang sangat mendasar. Yang pertama adalah jangan sampai kita seperti Petrus. pursuing personal interest, mengejar keuntungan pribadi dengan menggunakan nama Yesus, menggunakan nama pelayanan, menggunakan nama kekristenan. Yang kedua, jangan berpikir ada crown without cross. Tidak ada itu crown without cross. Mesti cross dulu, salib dulu. Dan salib itu bisa penolakan, penderitaan akibat kita menyangkali diri kita. Tetapi kalau kita kehilangan karena itu, kita akan mendapatkan kehidupan di dalam Tuhan. Itu yang saya mau tambahkan, kiranya memperkaya apa yang menjadi bagian perenungan kita. Makasih. Baik, terima kasih Pak Untung. Iya. Bahkan nahan dong pe, domma lengkap tene. Dong pe. Iya, anggo lang dong be, mungkin penutup ma hubani inang pendeta, ase halani lang dong be, silakan hubani inang pendeta. Ya, terima kasih bani masukan, bani Pak Untung. Ya. Closing statement. Pasal mangirikkon Kristus on memang seng semudah mangkatahon. Tapi domu hubani pengharapan Mesias ni halak Jahudi na berbeda tumang pakon pangajaran ni Jesus on untuk halak na sihol mangirikkonsi. Memang gabe barita na mambahen marsitaronon do manangar pangajaran ni Jesus on. Marsak do halak, bahkan kecewa. Suhar sura-sura ni halak manangar pangajaran ni Jesus on. Tapi domu hubani na ibahen Petrus nongkan tindakanni untuk mananglangi ase ulang terjadi ai, ternyata pambahenan ni Petrus ai itu juga adalah gambaran sitaronon ni Jesus. Aha na binahen ni Petrus ai, ai ma na sihol mangarahkon susian ampa halak na porsaya maningon do marsitaronon Kristus. Lang boi ilanglangi pikiranta, lang boi ilanglangi sura-sura ni hajolmaonta. Halani ai memang lang urah manjalohon on. Tapi idilo hita, idilo Jesus si Petrus, idilo Jesus susianni ampa haganupan hita i dunia on untuk mangirikkon ia. Irikkon hita ma ia. Ulang adong na marsidalian be. Ulang ianggap hita mangirikkon Kristus on ai ma bebas humbani hambatan. Ulang ipikirhon hita na mangirikkon Kristus on, kita akan bebas dari sitaronon, kesulitan, maka kita akan aman nyaman saja. Tapi anjon ma idah hita untuk meraih sebuah hal na maharga, ya, songon ihatahon Bapak Untung nongkan, dia harus melalui sebuah perjuangan. Tidak ada mahkota tanpa salib. Tidak ada sitaronon yang tidak akan das hubanta haganupan, paima das hita hubani hasangapon sisadokah ni dokahni. Jadi porini pe bahat sitaronon dompakononta sadokah i dunia on, maningon monang ma hita, bapa inang. Ulang hamaholon ai, persoalan ai, atap aha pe tantangan na idompakkon hita sadokah mangirikkon Kristus, ulang ai gabe manrajai hita, gabe menguasai hita. Tapi paturut hita ma, pasiat hita ma Kristus, Mesias na ipaima-ima hita ai, roh use hu dunia on untuk mamboban hita mandaihon hasonangan sisadokah ni dokahni. Jadi selamat berjuang, selamat mangkamonangkon, selamat mantaluhon haganupan sitaronon-sitaronon. Parnalang hita ma dirinta. Porsan silang. Aha pe na masa porsan silang das hubani ujungni. Andohar boi hita das. Satia das hubani ujungni. Age naha borat ni sitaronon. Satia ma hita das hubani ujungni. Tarima kasih. Ipolok nai muse bani tulang purangan. Ya, terima kasih ma, domma dear mardalan. Jadi domma ibogei hita. Sonari tading hita manrimang-rimangi, mandalankon ai bani goluhta tene. Mempraktekkon ai bani goluhta ari-ari sebagai sahalak na mangkatahon mengikuti Yesus. Songon dong sada lagu, mengikuti Yesus keputusanku, mengikuti Yesus keputusanku, ku tak ingkar. Ya, jadi ai ma namin boi dalankon hita. Terima kasih ma. Jadi holi adong piga-piga tingting hubanta. Holi na parlobei ai ma mungkin hubani Bapa Ika, boi padaskon piga-piga na marhadomuan hubani ari Patar, pakon ari Minggu, pakon pembinaan bani ari Kamis na roh on. Siapa holi nomor doding, i-share holi inang pendeta, ibobahon inang Samas Paulina, siapa holi tonggo hubani inang pendeta, anjaha tonggohon hita kondisi ni kuriatta tene. Pakon sada nangkon ai itambahkon am holi manonggohon hubani Bapa Karmin Sijabat, abang ni Bapa Sintua Alponi Sijabat, Karmin Sijabat, umur 77 tahun. Pakon kuriatta na ibagas pemulihan, humbani COVID, pakon humbani non COVID. Iondoskon hanami hubani Bapa Ika. Bang. Iya. Olop-olop gak didiskusikan, Bang? Iya, bisa nanti sebentar. Tok-tok holi deposi. Iya. Jadi secara singkat gelah tene. Jadi boi sharingkon ham lobei sadia tanggung jawabta. Oh, pitu, sekretaris mungkin tahu. 7 juta. Ya, jadi otik ibuat hanami panorang. Jadi tongkin nari das ma hita hubani pesta olop-olop. Domu hujai dong do tanggung jawabta hubani songon na somal tene. Jadi holi i-share hanami holi hubani setiap sektor sadia bahatni songon na somal bani tahun na salpu. Jadi ai ma piga-piga hal na boi sharingkon hanami mengenai sadia tangga banggal, sadia tangga etek, holi ipadas hanami tergantung hubani jumlahni. Ai pe anggo halani ijon do pendeta, mangindo hanami sadia do padang bulan, domma namin das suratni. Padang bulan anggo lang salah. 7,9 juta, Bang. 7 koma siah tene. Iya. 7,9 juta. Sonaha anggo sonon gelah be hita, pengalaman tahun na salpu kan, anggo lang salah tangga banggal 75.000 anggo lang salah. Tangga banggal 100. 100, Bang. 100, tangga etek? 50. 50. Sonai pe tong baen hita? Pangindo hanami hubanta. Songon tahun na salpu be hita tene. Naha, pendapatta ibere hanami hubani hita. Ibaen hita ma songon tahun na salpu. Tapi Pak Porhanger. Ya, baen ham Pak Joseph, ya. Itu kan lebih kurang 8 juta ya. Iya, 8 juta. Pengalaman kita tahun lalu mungkin ada yang ingat, apakah sudah menutup dengan pola yang tahun lalu itu? Kalau memang itu menutup, mungkin itu kita bisa sepakati. Tapi kalau kurang, bagaimana? Kan gitu. Iya. Dikasih gambaran dulu. Itu, terima kasih. Terima kasih Pak Joseph. Iya, jadi kebetulan halani bendahara Pengalaman tahun lalu itu tertutup gitu, Bang. Oke, berarti kalau tertutup dia Malahan lebih pun kalau tahun lalu, kalau nggak salah. Jadi mungkin ya saya kira sih kita sepakatin aja pola lama dibikin semua perlakuannya sama kan? Iya. Ya, ya, Bang. Usul saya. Iya, biar. Nah, menurut kita, hubani kakak, silakan hubani kakak Ati Garunggu. Cocok. Ya, dear, terima kasih. Sada nari. Otik, tulang perang ya. Iya, biar nami panorang hubani pendeta resort tene. Bani surat ta ai, sasintongni adong tolu item tene. Maksudku ase ulang sonaha do, ase ulang mulak-mulak holi soal patumpuhon dana. Ijai adong tolu item, olob-olob padang bulan ai 7.001.900, lalu untuk kas resort ni 3.300.000, pakon adong untuk sikola minggu resort 2.450.000, tumpu haganupan 13.662.900. Iya. Mungkin sonaha do on sekaligus ge lah baen dalam item untuk pai. Ya. Berarti 13 juta. Ya, 13.662.900, 13. Iya. 13.662.900. Biasanya tok-tok riap kita olob-olob ai do. Olob-olob ya. Ya. Anggo sikolah minggu pakon kas resort pun kas kuria atau kas kuria. Oh, aha sebenarnya galangan hu resort. Iya. Pesta resort atau aha segala aha ai, item-itemnya ai. Jadi lang ongga tok-tok jadi tok-tok riap ge. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Jadi domma jelas tene, pendeta. Jadi na biasa songon na somal ai ma tok-tok riap untuk olob-olob. Sepakat ma hita i tene? Iya, Bang. Yuk, Benham. Sanina. Domu bani sahap ni pendeta nongkan ai, maksud nami sonon. Memang pori kebaktianta kebaktian biasa, boi ma ibaen hita sonai. Tapi alani lang kebaktian biasa, panggalangi pe untuk kas resort lang adong, ai do si muncul surat nami sonai ai kebutuhan ni resort. Maksud ni pendeta ai namin, pori sonai pe baen hita carani, ipenuhi ma namin hapadang bulan, na tolu item ai, ai do maksud ni pendeta nongkan ai, tak sonaha carani, lang pala persoalan, atap ya hu kas kuria tak na hunja pe, ai ipenuhi ma namin, alani domma ihitung hanami i resort, anggo lang ipenuhi ai hanami i resort kalabakan, ai do ai. Terima kasih ma. Iya, terima kasih sanina. Jadi domma jelas tene. Ya, manangkasi dear ma ai, das ma domma ibogei haganup hita parhorja i sanina. Jadi nai ma baen hita tene. Saya kira tadi udah jelas kesimpulan yang dikasih tahu Pak Wapeng itu. Iya. Dia kalau tolong koreksi saya aja. Jadi begini, disimpulkan untuk tok-tok ripe itu untuk olob-olob. Iya. Walaupun ada tambahan dua item itu, itu selalu disetorkan ke resort melalui daripada kas kuria. Masalah pos ajanya itu nanti kan gitu. Tapi tanggung jawab olob-olob itu, itulah yang menjadi tok-tok riap. Itu saya kira tadi ya kalau nggak salah. Terima kasih. Betul, iya, Pak. Iya. Tongon. Hape ongga do ketua pesta olob-olob kan, takas torang betul kami kan Pak Joseph. Baik. Mantap. Nah ma ai, domma i tene. Boi ma ai, ijalo hita ma ai, ase holi padas holi marhitei grup. Setuju, ijalo. Setuju, ijalo ma ai. Ijalo ma. Baik, dear. Baik. Jadi ai ma keputusanta tene mengenai pesta olob-olob, songon na somal, songon tahun na somal, tangga banggal 100.000, tangga etek 50. Ija holi dong na hurang, tetap kas kuria ma tong holi na manambahkon. Ai ma keputusanta. Terima kasih. Pak Koranger, ini, iya, silakan. Ini kan sudah bulan 9. Ya. Kapan paling lambat kami dari sektor nanti menyetorkan itu dan menagihnya, kan gitu. Iya. Berapa lama dikasih? 2 minggu kah? Iya, atau sebelum minggu ketiga? Iya. Itu ya, terima kasih. Lanjutanni ma i tene. Ya, lanjutanni ma i kan. Domma i tetapkon hita. Kapan Pak Dela batasnya? Biar sektor bisa bekerja. Pesta olob-olob resort kita di rencanakan tanggal 12 September, Bang. Oh, berarti tanggal 12 September, tanggal 12 September itulah pengumpulan terakhir untuk Toktok Riap. Berarti ya, 3 ari nari tene. Jadi sonon ma i, halani ijon do pengurus sektor. Ya. Nah, iparaskan nami ma hubani pengurus sektor, hasoman nami sahorja, ase idalankon nasiam ma tene marhitei sektor dia masing-masing, hubani Lawe Sintua Jakarmen, pakon Bapa Sintua Bon Ariamal, Bapa Sintua Grace, pakon Abang Sintua RB Budiman, pakon Sintua Lenoah, pakon Sintua Alpen. Langsung ma eksekusi tene. Ya, langsung ma eksekusi mulai bodari on. Mungkin kita minta izin lah sampai akhir bulan ini, Bang. Oh, boi do homa sonai. Nah, boi do sonai pendeta nami. Paksa hita. Ya, Tulang. Jadi halani adong dua kegiatanta, janah esensinya ai ma bahasa olob-olob ai kan holi i bulan 10 do holi isetorhon hita tene. Jadi boi ma sampai akhir bulan on. Ya. Oh iya, dear. Iya, dear. Nah, terima kasih ma. Jadi songon pangindoan ni Bapak Ika, wakil pengantar jemaat, boi ma tene. Terima kasih da hubani nasiam pendeta nami sebagai pengurus resort. Ya, iondoskon hanami ma piga-piga hal hubani Bapak Ika. Padaskon pater, apa Bapak Della, ari Minggu pakon pembinaan bani ari Kamis na roh. Ya, Bapa Inang hita haganupan, patar partonggoanta ibaen hita model kebaktian penyegaran iman dalam rangka menyambut olob-olob pas 118 tahun on. Jadi ase roh ma hita marhiteihon ni live streaming ya. Ulang homa roh hu gereja. Nah, live streaming, pengkhotbah ai ma Bapa Pendeta Jaharianson Saragih. Dob ai na paduahon bani Kamis na roh on, ibaen hita pembinaan, ai ma dengan tema makna teologis paragendaon pemakaman, ya, dan implikasinya bagi yang terpapar COVID-19. Jadi pembicara itodo hita do, iundang hita do Pendeta Albert Purba hun Departemen Kesaksian Kantor Sinode GKPS, pakon Pendeta Pardomuan Munte, dosen STT Abdi Sabda. Jadi sidea dua holi mambobanhon pembinaanta bani minggu na roh. Jadi Bapa Inang hita haganupan, terutama hita na bermedsos, ai bermedsos do hudina haganup hita on. Cara mendukung pelayananta boi do dengan share, ya kan, komen, ase tetap dia di atas. Kan perlu do ai up up ni nanggo nasiam marjualan kan. Bikin komen, share hubani hasomanta, terutama sindohor-sindohorta melalui WA misalnya, WA keluarga pakon na legan. Ai ma dohor nami anggo hana anggo pitah ibaen hita do hansa tingting atau ai bahat do homa na lang atap pe lupa ya. Jadi perlu terus digalakkan terutama 1-2 hari menjelang hari H. Terima kasih. Silakan Sekretaris Kuria. Ya, terima kasih. Parlobei na mandihuti sermonta bani sadari on, humbani YouTube adong 18 halak, humbani Zoom 31 halak, tumpu 49 halak kurang lebih. Na paduahon, songon na domma i-share nami bani ari Rabu, tata tertib olob-olob keluarga, bani hita na lape mandalankon kebaktian bani keluargata be, ase idalankon hita ma olob-olob keluargata marhite tata ibadah na domma i-share bani grup masing-masing. Tanda ni malas ni uhurta mangkamalaskon 118 tahun Injil i Simalungun. Na patoluhon, parambilan atap pe na martugas bani ari Minggu on bani kebaktian bahasa Simalungun. Parambilan ai ma Inang PW Narsinta Manik, paragenda Samas Paulina Wemban Toruan, siboan doding Sintua Linda Purba, partingting PHMJ, Ketua musik Sintua Jansa Berlan Purba, singer Brian Purba, Fiona Damanik, pakon Aliaska Purba, koordinator Samas Dewi Hutabarat. Bani kebaktian bahasa Indonesia siparambilan ai ma Pendeta Maner Saragih. Ai ma na boi padaskon nami, ase sipardiingatan ma hita, pakon idihuti hita ma bani program-program na domma itutuhon hita. Terima kasih. Shalom. Ya. Shalom, terima kasih ma. Terima kasih ma hubani Bapa Inang parhorja kuria lewat Zoom atap YouTube. Na dob hita dear mardalan marlajar hata ni Tuhan bani sore das hubani bod ni ari on. Tarpuji ma goran ni Tuhan, boi hita sabar mambogei piga-piga hal na boi iriahkon hita, haganup in halani pasu-pasu ni Tuhan. Selamat marhorja ma hubanta, salam sehat ma hubanta. Iondoskon hanami hubani Inang Samas Paulina mamboban doding, siap ai tonggo holi hubani Inang Pendeta, manonggohon kuriata pemulihan humbani COVID pakon non COVID, itambah nakonai sada Bapa Karmin Sijabat, Abang Sintua Alponi Sijabat. Ibere nami panorang hubani Inang Samas Paulina. Ya, terima kasih, Bang. Paima itutup Pak Inang Pendeta parsermonanta, mandoding hita Haleluya nomor 107, ayat 1 pakon ayat 6. Irikon nasiam ma au. Dodingkon hita ma. Irikon nasiam ma au, sonai nini Tuhanta, sai parnalang ma dirimu, hatangku malah berga, sai mambur bahenlah ganup parlahoumi na so talup. Ayat 6. Na mangkargahon hosahni, in do maseda honsi, sagala na marnalang i, in do pagoluhkonsi, na so mamursan silang i, na so talup be bangku i. Martonggo ma hita. Ham Naibata Bapa simada goluh nami. Diatei tupa somba nami hu Bamu, Bapa. Marhitei idop ni uhurMu, totap margogoh hanami mandalani ari sadari on. Buei tumang hal-hal na madear na boi jumpah hanami bani ari sadari on. Anjaha domma ipake hanami panorang na binereMu, panorang na dear untuk marguru hu Bamu bani dua bahan ambilan minggu adong iparlajari hanami. Maidop ma Bapa hubannami haganup, bere Ham hubannami hapentaran untuk mangarusi anjaha mangidangkon in ronsi mandalankon in ibagas goluh nami siganup ari. Tapi parlobei ma Tuhan, hanami mangankon hataMu, mandaihon hataMu, ase boi margogoh hanami manaksihon Ham bani goluh nami siganup ari, sonai homa i lobei-lobei ni hasoman nami homa. Bani panorang on, iondoskon hanami keluarga inolongan ni uhur nami, pagori ni kuriaMu, ampa majelis jemaat, na ibagas na hurang sehat ibagas panorang on. Bapa K. Sijabat, na ibagas pemulihan, Tulang Sintua John Sari Haloho, Inang Sintua Rosma Silitonga Paniombahni, tenger uhur nami, Bapa, Lang gobir hanami. Iondoskon hanami haganupan keluarga nami on hu Bamu. Jamah Ham ma akula ni sidea. Ambukon Ham parnaboritan in hun akula ni sidea. Songon tenger ni uhur nami domu hubani hataMu bani ambilan tanggal 5 September on. Bahasa pamolumonMu do halak na mapitung, na nengel, na repat, ampa dilahni na halak na longah. Ipaluah Ham do sidea, Tuhan, songon paluahkon bangsaMu hun parjabolonan, ase dapotan hamerdekaon, dapotan haluahon, mandaihon idop ni uhurMu sebagai jolma na mardeka. Mardeka ma homa haganupan keluarga hinolongan ni uhur nami on, Tuhan, hun parnaboritan ni sidea. Porini pe maningon melalui proses pemulihan, Ham ma Tuhan na mamasu-masu tambar, mamasu-masu diagnosa ni paramedis, mamasu-masu tonggo ni haganupan na mangkaholongi sidea, mamasu-masu keluarga na mangabaru. Ase haganupan ai hiteiMu ma i, Tuhan, mambere hamalumon hun nagori atas hubani sidea haganupan. Janah marhiteihon in, boi sidea, Tuhan, mangkawah hu Bamu, hubani Jesus sipanambari na gogoh. Lambin toguh ma haporsayaon ni sidea. Sabar sidea, Tuhan, na laho manjalohon pambahenanMu na banggal in. Halani seng tuk gogoh nami untuk malum anggo lang Ham, Bapa, na mangondoskon in hubannami haganupan. Bapa, iondoskon hanami homa bani ari sadari on, tongon 118 tahun Ambilan Na Madear in das i tanoh Simalungun. Domma lihar haganupan tanoh Simalungun pakon haganupan pangisini. Buei jumpah hamajuon, buei jumpah hapentaran na humbamu, buei jumpah pambotoh na boi ipake hanami, ikelola hanami untuk lambin padohorhon diri nami hu Bamu. Lambin martarima kasih bani haganupan ai na ondos hubannami haganupan. Ase boi pake hanami idop ni uhurMu in, Tuhan, untuk boi papentarkon halak na legan. I-share hanami kebaikan demi kebaikan, na romban hubani harosuh ni uhurMu. Martarima kasih hanami, Bapa, anggo ipanalum Ham ope hanami mangidangi kuriaMu, mangidangkon hataMu na mantin in. Ase hataMu in, Tuhan, gabe gogoh hubannami, na laho mantaluhon haganupan sitaronon na dong bani goluhnami. Ase boi homa hanami, Tuhan, ibagas idop ni uhurMu in, marhaporsayaon hu Bamu. Janah mampardomuan pakon olop-olop 118 tahun Ambilan Na Madear in, buei kegiatan-kegiatan na idalankon i tongah-tongah ni resort on, secara khusus i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Padang Bulan. Marpasu-pasu ma Ham, Bapa, bani partonggoan olop-olop keluarga na iadongkon hanami borngin on. Ase boi hanami riap pakon pangisi ni rumah nami, bapa, inang, niombah, anggo dong orang tua nami, rumah nami bei. Riap martonggo martarima kasih bani Ambilan Na Madear na dob ondos hubannami bei. Pasu-pasu Ham homa pelaksanaan KPI GKPS Padang Bulan bani ari patar, pasu-pasu Ham homa olop-olop resort, Kolonia na sihol diadongkon bani tanggal 12 September 2021 bani haopatsi kuria i resort on. Sonai homa Tuhan pelaksanaan fundraising, pardomuan pakon penggalangan dana sa-Distrik 4, secara khusus sonai homa sa-GKPS bani bulan Oktober na roh. Haganupan ai Tuhan, mangindo hanami, ase ajari Ham hanami haganupan, paruhuri Ham hanami haganupan, bohali Ham hanami haganupan marhitei ni kuasa-Mu, ase tardalankon hanami kegiatan-kegiatan on laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Bohali Ham, pasu-pasu Ham haganupan sipangidangi pakon na terlibat bani haganupan kegiatan on. Ase boi hanami Tuhan mangkawah hu Bamu, mangindo pangurupion, ase boi mardalan haganupan tujuan ni kegiatan on, pitah na laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham Bapa na i nagori atas, tarima kasih. Anggo idilo Ham hanami, ipaingat Ham use hanami bani ambilan tanggal 12 September untuk mamparnalang diri, mamorsan silang, anjaha mangirikkon Ham ibagas hasatiaon anjaha konsisten das bani ujung. Pargogoi Ham hanami Tuhan na galek on. Pargogoi Ham hanami Tuhan na doyuk on. Ase totap margogoh hanami iasomani Ham untuk patalarhon pambahenan na madear romban hubani harosuh-Mu. Boi hanami patalarhon dirinami siirikkon Ham marhitei ni mamparnalang diri, berkata tidak domu hubani hal na hagigihon ni Naibata. Sehingga marhiteihon ni in Tuhan, talar ma goluh nami, pangabak nami, parsahap nami, ampa haganupan na dong bannami. Patalarhon hanami on niombah ni longan ni uhur-Mu, patalarhon hanami on siirikkon Ham, na boi homa gabe siusihan i atas tanoh on. On ma tonggo pangindoan nami Bapa, na ipadas hanami pitah mangajamkon goran na majenges, goran Sipaluah, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo Ham Bapa nami, na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubani susian-Ni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom ma banta haganupan. Shalom. Shalom. Iya, silakan Pak Ika. Ya. Ya, shalom hubanta haganupan. Ya, shalom. Makasih hubani kebersamaanta. Sampai jumpa patar bani ibadah